Goyang that na tuan bah. Hana peue lôn intan nyoe na. Duek dong tai nam. Bah. Ben, duek dong. Nam salah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi khalaqan ni'matal kubra ala sayyidi waladi Adam, wa huwa min nabiyyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'dah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, amma ba'du. Kaum muslimin rahimakumullah. Pertama sekali, mari sajan geutanyoe bersama geutanyoe panjatkan pujoe dan syukur geutanyoe keuhadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebagaimana Allah ka lheueh neujok bak geutanyoe mandum-mandum nikmat, baik nikmat iman nyang geutanyoe rasakan uroe nyoe, sehingga uroe nyoe geutanyoe hana tatamong dalam agama laén, sehingga uroe nyoe geutanyoe hana taberiman keupada Tuhan nyang laén. Insya Allah, singoh geutanyoe trok uroe kiamat, trok geutanyoe tamong dalam kubu, keimanan geutanyoe keupada Allah Subhanahu wa Ta'ala teutap sabé deungon nikmat keimanan nyang Allah jok keupada geutanyoe banmandum. Juga demikian halnya nikmat Islam dan nikmat ihsan yang sudah diberikan kepada kita semua. Salawat dan salam geutanyoe hana tatuwoe cit keupada baginda Nabi geutanyoe nyang ka lheueh neupeuseulamatkan akidah geutanyoe uroe nyoe. Ya, insya Allah, uroe nyoe Aceh mantong dalam Islam nyang mayoritas. Ya, insya Allah, uroe nyoe Aceh mantong na para alim ulama. Ya, insya Allah, uroe nyoe di Aceh mantong na para wali-wali Allah. Dan tentu beureukat tak lain tak bukan adalah keupada baginda Nabi geutanyoe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan hana tuwoe cit geutanyoe ayah-ayah, mak-mak sekalian, geutanyoe sampaikan cit salawat dan tanda terima kasih keupada mandum keuluwarga Nabi, keupada mandum sahabat Nabi, keupada mandum keuturonan-keuturonan Nabi, nyang insya Allah mandum keuluwarga Nabi, mandum sahabat Nabi, meunyoe kon kareuna beliau-beliau nyan ayah, meunyoe kon kareuna beliau-beliau nyan mak, teuntée jih geutanyoe uroe nyoe mantong meunyeumbah bak kayée. Tentu kita hari ini masih menyembah batu. Tentu kita hari ini di Aceh masih menyembah angin dan menyembah api. Karena di dalam saboh buku Aceh Sepanjang Abad, agama asli ureuëng Aceh awai phon-phon that sigohlom tamong Islam, sigohlom na Islam, adalah beragama Hindu. Suku ureuëng Aceh asli dalam kitab Aceh, dalam buku Aceh Sepanjang Abad adalah suku Gayo. Maka Rasulullah turun ke muka bumi ini, para sahabat neujak keudeh u nanggroe-nanggroe laén, mempertaruhkan nyawöng beliau-beliau nyan. Beurangkat sahabat Nabi dari Meukah jak keudeh u Persia. Beurangkat sahabat Nabi dari Meukah jak keudeh u arah Iran. Irak, Cina, bahkan dalam penelitian yang pernah lôn tuan lakukan, na dua droe ternyata sahabat Nabi nyang na tom singgah di Aceh nanggroe geutanyoe nyoe. Sehingga sahabat Nabi nyan beurangkat lom keudeh u Cina, dan watée na di Aceh sahabat Nabi nyoe pernah memberikan pelajaran Islam kepada kita semua. Maka oleh karena nyan, sangat-sangatlah berterima kasih kita juga kepada sahabat dan keluarga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hana panyang mukaddimah, lheueh daripada nyan mandum, nyoe lôn teurimong geunaséh kepada mandum-mandum panitia maulud, khususan di dalam nyan adalah na Teungku Geuchik, Teungku Imum, Tuha Peuet, Tuha Lapan, beurangkat gampông, ayah-ayah, gurée-gurée lôn tuan, khususan untuk Ayah Min. Dan insya Allah, doa sabe-sabe beliau disehatkan oleh Allah. Beliau selalu diberi oleh Allah rahmat dan terus berjuang membela Ahlus Sunnah wal Jamaah. Mudah-mudahan geutanyoe mandum tetap juga dalam Ahlus Sunnah wal Jamaah. Jamaah dirahmati lé Allah, hana treb lôn peugah haba karena bunoe panitia ka lheueh neusampaikan bak geutanyoe bahwa na dua boh sesi acara geutanyoe uroe nyoe. Yang pertama sesi tausiah, yang mungkin insya Allah geutanyoe akan tadeungoe bacut sejarah Nabi selama sijeuem, dan lheueh daripada nyan geutanyoe na sesi tanya jawab selama sijeuem. Dan lôn tuan tieb-tieb na ceuramah, tieb-tieb na mau'izah, tieb-tieb na kajian, teutap mau'izah sijeuem dan tanya jawab sijeuem. Walaupun lheueh nyan teuk ka 5 jeuem. Ha, nyan teuk, nyan meunan. Lôn kalon teuk jamaah, meunyoe jamaah ka mulai hana ramé lé, tanda bahwa lôn tuan harus wallahu a'lam bissawab. Tapi meunyoe mantong le ureueng, nyan talanjut laju. Walaupun kaedah 2 jeuem, tapi bak keunyataan 5 jeuem. Meunan, insya Allah, mudah-mudahan hase geutanyoe uroe nyoe acara, pertama sekali, insya Allah geutanyoe akan tadeungoe bacut sejarah Nabi Muhammad, dan yang kedua akan na sesi tanya jawab. Berkenaan sesi tanya jawab teuk, peue nyang jeuet lôn jaweueb, lôn jaweueb. Dan peue nyang han jeuet lôn jaweueb, akan lôn peugah han jeuet lôn jaweueb, akan geutanyoe tanyong langsong bak gurée geutanyoe, gurée rayeuk geutanyoe inoe, bak ayah, meunyoe apabila pertanyaan-pertanyaan nyan, ya, hana lôn pahami. Dan khususan untuk droeneuh mandum, meunyoe na pertanyaan-pertanyaan nyang agak meupribadi bacut, meunyoe jeuet bék neutanyong. Tapi neutanyonglah nyang untuk umat bisa mendengarnya. Kiban agak pribadi. Hai contoh untuk tanyong pat isim maf'ul, pat isim fa'il. Ya, nyoe geutanyong bab nyan, nyan paih dah meurumpok ju le acara, nyan baru taduek bak meunasah tu. Nyan dah peuteumpat isim maf'ul, isim fa'il. Ah, Teungku, peue pengertian hadis sahih, hadis maudhu', ha, nyan bak inoe. Ah, kita di sini bersama orang-orang awam dan jawaban serta pertanyaan juga bersetara dengan setara awam. Baik, jamaah dirahmati oleh Allah. Uroe nyoe geutanyoe na bak posisi thon 2021. Nyoe? 2021. Dan insya Allah, meunyoe hana halangan, bahwa sebentar lagi kita akan menyambut tahun 2022. Lheueh daripada nyan, ya ka pasti 2023. Lheueh 2023, lanjut laju 2024. Lheueh 2024, maka lanjut lom 2025. Banyak manusia yang melupakan tentang pertukaran zaman dan masa. Allah pernah berfirman, "Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas." Dan pada hari itu, kata Allah, "Aku gantikan mereka dengan generasi terbaru." Dulu ada Nabi Adam, wafat Nabi Adam, ada Nabi Idris. Wafat Nabi Idris, ada Nabi Nuh. Wafat Nabi Nuh, ada nabi setelahnya, trok bak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jamaah dirahmati Allah. Meunyoe bak thon Masehi 2021, maka Hijriah uroe nyoe, meunyoe na salah lôn tuan, 1443, ya. 1444. 23, ya? Ya kan? Uroe nyoe mak, kita berada di titik 1443. Dan peue na masalah Teungku bak thon 1443 nyan? Ternyata ada salah seorang ulama bernama Imam Ahmad, bahwa beliau pernah berkata bahwa antara Rasulullah dengan uroe kiamat nyan hana leubeh dari 1500 thon. Lôn ulang sigoe teuk. Na salah sidroe ulama bernama Imam Ahmad, bahwa beliau berkata bahwa sesungguhnya antara zaman Rasulullah dengan uroe kiamat nyan hana leubeh 1500 thon. Meunyoe hana leubeh 1500 thon, posisi geutanyoe 1443 dari masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa yang terjadi sebelum kiamat? Apa yang terjadi sebelum bumi dihancurkan Allah? Apa yang terjadi sebelum bulan akan dihancurkan Allah? Apa yang terjadi sebelum sungai akan dikeringkan Allah? Apa yang terjadi sebelum Dajjal diturunkan oleh Allah? Ada satu yang sedang terjadi di depan mata kita semua. Apa itu? Bada'al Islamu ghariban, wa saya'udu ghariban, fatuba lil ghuraba. Kata Rasulullah, sebelum kiamat terjadi, maka akan terjadi di masa itu orang-orang tak mau lagi menganggap dirinya orang Islam. Di masa itu orang-orang tak mau mengaji lagi terhadap agamanya yang Islam. Di masa itu Al-Quran akan ditinggalkan. Di masa itu hadis akan dipalsukan. Di masa itu orang-orang tak mau lagi pergi ke tempat para ulamanya untuk belajar Islam. Maka sungguh itulah tanda satu-satunya kiamat hana treb lé akan trok bak teumpat geutanyoe. Nyang peugah nyoe Rasulullah. Maka kata Rasulullah, "La taqumus sa'ah." Tak akan terjadi kiamat, peugah lé Nabi Muhammad, "hatta tudharal fitan," sampai engkau tahu ada fitnah di depan mata kita. Uroe nyoe mak, uroe nyoe ayah, keuluwarga gob jeuet takalon bak HP. Ureuëng seumeupoh jeuet takalon bak HP. Ureuëng seumeucu jeuet takalon bak HP. Mungken aneuk muda jak meunasah, seumayang hana, jak cok péng meunasah, na bak HP. Ya? Ureuëng meuzina na bak HP, ureuëng beumaksiat na bak HP. Maka kata Rasulullah, "La taqumus sa'ah." Tak akan terjadi kiamat sebelum kau menemukan satu masa yang masa itu disebut tadharal fitan, akan muncul fitnah secara terang-terangan. Dan uroe nyoe ka iteubiet fitnah dikeue mata geutanyoe umat. Ya kan? Uroe nyoe jeuet takalon Abu Janda peue peugah. Ka meunan? Uroe nyoe jeuet takalon soe meuseue meunan. Ha kan? Mandum jeuet takalon. Maka tanpa geutanyoe sadari, nyoe kheueh nyoe tanda kiamat nyang hana treb. Tapi mak ayah, na saboh tanda kiamat nyang teungoh teujadi nyang geutanyoe hana tasadari. Geutanyoe lalée laju, geutanyoe nyang aneuk muda ka lalée ngon game. Ureuëng inong ka lalée ngon filem. Ureuëng tuha ka lalée ngon buet droe. Padahai geutanyoe jinoe ka 2021, dan singoh geutanyoe akan tamong 2022, maka akan tamong Hijriah 1444. Hana treb lé bahwa ada satu kejadian yang akan terjadi, kata Rasulullah, nyang hana treb lé nyan adalah, ya, yuqbadal ilmu. Nyoe akan fokus uroe nyoe. Malam nyoe, geutanyoe fokus bak sabda Nabi, riwayat Al-Bukhari, hadis sahih, tentang kalimat Nabi, yuqbadal ilmu. Nyan saboh nyan tasurah uroe nyoe. Lôn jelaskan bacut mengenai nyoe. Mungkin jinoe nyoe gurée-gurée dayah na sajan geutanyoe. Teungku-teungku dayah na sajan geutanyoe. Mak, ayah, meunyoe na aneuk jak beuet dayah, neutanyong siat. i'rab daripada yuqbadha itu. Ya. Ada dua versi. Ada kalimat yuqbidu, ada kalimat yuqbadu. Tahu kan? Kalau kalimat yuqbidu, nyan mufhum makna jih kiban tu. Tapi Nabi bersabda bukan kalimat yuqbidu, tapi dengan kalimat yuqbadu. Meunyoe bahasa nahu nyoe disebut majhul. Meunyoe meunan kata Rasulullah, kiamat tak akan terjadi sebelum ilmu agama ka mulai cok oleh Allah bacut-bacut. Ya. Yuqbada ilmu. Diambil oleh Allah, ulama, apa nan, ilmu icok oleh Allah bacut-bacut. Sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, kiban maksud bahwa ilmu nyan dicok oleh Allah?" Nabi bersabda, "Zahabal ilmi." Tanda ilmu itu hilang adalah yadhhabu min hamalati. Allah akan menghilangkan sang pembawa ilmu. Soe nyan sang pembawa ilmu? Para alim ulama. Jamaah dirahmati Allah, kita tak bisa pungkiri hari ini banyak orang yang menghina ulama. Kita tak bisa pungkiri hari ini banyak orang yang tak suka terhadap ulama. Kita tak bisa pungkiri hari ini banyak orang yang menghina ulama, mengintimidasi ulama. Bahkan hana trok keunan lom, cucu-cucu Rasulullah pun dihina, difitnah. Bahkan cucu Nabi Muhammad dipenjarakan. Ini bukti, kata Rasulullah, yuqbadal ilmu, ilmu agama akan mulai dihilangkan. Meunyoe meunan, meunyoe tabahas nahu, Teungku. Antara majhul dengan maklum. Meunyoe maklum jeulaih laju soe fa'il. Ka meunan? Atau ma'ruf, jelas. Nya kan? Lôn keuneuk tanyong. Nyoe watèe neupeuduek kueh nyoe peuduek droe meunoe. Sidroe atau dua droe, that droe peuduek kueh nyoe. Tapeugah laju. Meunyoe kueh nyoe dipeuduek oleh bunoe na panitia ipeuduek sidroe jak, itu ya jelas dalam nahu disebut ma'ruf atau maklum. Selesai. Satu orang. Tapi meunyoe ijak peuet droe jak peuduek kueh, peuet droe, maka kalimat sastra Arabnya menggunakan majhul. Kalau begitu kata Rasulullah, yuqbadu, bukan yuqbidu. Kalau yuqbadu jelas, ulama ternyata bukan hanya Allah yang mewafatkan mereka, tapi juga ada orang yang membenci para alim ulama. Kata Rasulullah, "La taqumus sa'ah," tidak akan terjadi kiamat sebelum ulama kalian mulai wafat sedikit demi sedikit. Ulôn tuan lôn kalon bak internet, ternyata dari tahun 2018 sampai bak trok 2019, na tom deungoe kasus ureueng pungo jak poh ulama? Na, mungkin teungku-teungku na cit neudeungoe nyan. Ilôn teungku, watèe lôn baca berita nyan, lôn peunasaran pakon sabe-sabe ureueng pungo poh ulama. Hantom tadeungoe ureueng pungo poh polisi atau TNI. Lakèe meu'ah, nyoe logika tanyoe neumeu'en. Sehingga dari 2018, ilôn data mandum, lôn data bacut-bacut, lôn data, lôn cok berita, lôn buka internet, lôn tamong keunoe, lôn tamong keudéh. Lôn cok bak internet Google, Google nyan. Lôn baca berita nyoe, lôn kumpôi mandum. Tahun 2018 sampai 2019 akhir, 12 kasus ureueng pungo sajan sama, targetnya sama, yaitu bunuh ulama. Wallahu alam. Kiban jeuet mufakat ureueng pungo. Apakah dia betul-betul gila atau memang dia dimobilisasi oleh seseorang? Maka Allah Subhanahu wa Taala, meunyoe bak saboh saat geutanyoe hana tajak lé bak ulama, meunyoe bak saboh saat geutanyoe hana tapeureumeun lé ulama, meunyoe bak saboh saat geutanyoe hana taindah lé ulama nyan, sungguh Allah akan mengangkat ulama geutanyoe dan sahabat geutanyoe. "Ya Rasulullah, singoh meunyoe hana lé ulama, peue nyang teujadi, Nabi Muhammad?" Nabi menjawab, "Faftau fadallu wa adallu." Akan terjadilah ulama-ulama bodoh iteubiet. Lheueh iteubiet ulama bodoh, ka ipeugah maulud hanjeuet. Ka dipeugah tahlil han jeuet, ka dipeugah peusijuek han jeuet, ka dipeugah lom samadiyah han jeuet. Ya? Jadi, inoe lam thon debat sigoe ngon ureuëng nyang ban woe dari keudeh lah, awai-awai jak u luwa nanggroe. Lôn tanyong pakon droen neupeugah bahwa Maulid han jeuet. Pat dalil? Han dijaweueb dalil, teutap kullu bid'atin dhalah. Nyan dalil ka lheueh. Ka jeuet lôn teurimong meunan. Karena Nabi menggunakan kullu bermakna isytirak. Ka jeuet, hana masalah. Cuma watée lôn tanyong, man Nabi na pakai silop ejer? Hana. Nabi na watée muprang na ék honda? Hana cit. Nabi watée ceuramah na panggong lagée nyoe? Hana cit. Nabi meuseu jak keudeh, jak ék haji dari Madinah u Meukah, na Innova? Hana cit. Lôn tanyong dudoe, meunyoe meunan Innova, ejer, honda nyan ho itamong? Oh, nyan keucuali Teungku, han itamong. Han itamong bak hadis kullu bid'atin dhalalah. Tiap-tiap sesuatu itu bid'ah hana masa Nabi. Oh, meunan cara droe meudalil. Ka jeuet. Jak tameuceurita. Lôn keuneuk ceurita bacut. Na ureuëng tanyong bak lôn, "Teungku, meunoe Teungku, nyoe serius peutanyaan. Nyang peugét maulud phon soe?" Nyang peugét maulud, nyoe kan tanyoe teungoh tameungadakan maulud. Ya? Nyoe kan teungoh meungadakan maulud kan? Nyang peugét phon soe? Na teupeue, mak? Nyang peugét maulud phon. Lôn jaweueb, nyang peugét maulud phon Teungku, mak, ayah, Abu Lahab laknatullah. Na patéh, eh? Kadang ureuëng han patéh haba lôn. Peue jaweueb Teungku Habibie nyan? Peue jaweueb? Kiban Abu Lahab mak jih kafé? Si Abu Lahab nyan kafé. Paman Nabi nyang hantom sajan ngon Nabi. Nyang sabe-sabe meunyoe lewat Nabi ngon batée rom, nyan keuh nyan Abu Lahab. Mang pakon jih jawaban nyang peugét phon maulid Abu Lahab? Pat itamong Teungku. Ka meudeh bacut lagée syekh, syekh soe meusu syekh, ya meusyekh bacut lah. Atau imam kan lagak bacut. Tadeungoe pih mangat laju. Nyang peugét maulud al-imam. Kan mangat meunan? Atau nyang peugét maulud syekh. Ya. Tapi nyoe ka hana paih lé. Nyang peugét maulud Abu Lahab laknatullah, kan radhiyallahu anhu. Laknatullah. Ka, lôn keuneuk ceurita bacut. Nyoe penting. Nyoe penting. Jadi dalam hadis, na saboh hadis lôn baca, hadis sahih. Nyoe lôn hantam cit ureuëng-ureuëng nyang peugah maulud han jeuet. Ha, nyoe keuranyoe live uroe nyoe. Na kamera padub boh nyan. Live malam nyoe udah nyoe. Dan ureuëng kadang-kadang han teurimong. Dipeugah maulud bid'ah, dipeugah maulud han jeuet. Ha? Tapujoe-pujoe Rasulullah han jeuet. Ka jeuet, hana peue, hana masalah. Tapi lôn keuneuk ceurita. Bak saboh malam, Abu Lahab hana lé, ka maté. Ka meunan, ureuëng nyang ureuëng kafé, ya, cocok takheun maté. Ha, meucuali ulama hana takheun maté. Wafeuet, ka meunan? Ka maté Abu Lahab. Nyoe hadis sahih. Sehingga bak teungoh malam, na saudara Abu Lahab, sahabat Abu Lahab lah tapeugah ju meunan. Meulumpoe ngon Abu Lahab. Malam nyan meulumpoe. Nyoe bak online-online neudeungoe. Nyoe hadis sahih, bék enteuk neupeugah peue peugah Teungku Habibie hadis palsu. Hana Teungku. Lôn beurani beusumpah nyoe hadis sahih. Meunyoe geutanyoe tabeuet hadis, ipeugah hadis sahih, wajéb geutanyoe ikot. Tapi meunyoe hadis palsu, bék neuikot. Ka meunan? Hadis sahih. Jadi, tanyong lé Abu Lahab nyan lam meulumpoe. Abu Lahab hana lé, ka maté. Meulumpoe syedara gobnyan. Peue-peue tanyong lé syedara gobnyan. "Lahab? Ya Aba Lahab, madza laqita ya Lahab? Seulama kah maté Lahab, peue ka meurumpok lam kubu Lahab?" Meunan bahasa gobnyan. Tatamah lom keu bahasa laén, hana Lahab. Ulôn yakin hana Lahab. Pasti hana meurumpok sapeue kah lam kubu. Hakiban hana meurumpok sapeue. Kah sabe-sabe watée udeb hana sajang Nabi Muhammad. Bacut-bacut ka hina Nabi, bacut-bacut ka fitnah Nabi. Dan ulée nyang paleng kreueh that, ulée nyang untuk poh Nabi, nyang keuh nyan kah Lahab. Jinoe malam nyoe lôn keuneuk tanyong Lahab. Seulama kah maté Lahab, peue ka meurumpok Lahab lam kubu? Meunan laki tai Lahab, apa yang kau dapat, ci Lahab? Na peue jaweueb Abu Lahab? Abu Lahab? Nyang jaweueb. Kon peureulée Abu Lahab turi lé. Abu Lahab nyang sabe-sabe takheun, "Tabbat yada Abi Lahabin wa tab." Kon bék meunoe teuk, kadang na saboh ceuramah ka hék lôn surah bab bid'ah kan. Hai ni muphom teungku. Nabi muphom. Hana muphom nyan. Abu Lahab nyan mak, ayah, nyan sidroe ureuëng cit nyang memang hana sajan ngon Nabi, hana bantu Nabi Muhammad. Ka jeuet, tapeugét laju lah keusimpulan, Abu Lahab kafé, murtad dan bukan Islam. Ketika Abu Lahab mati, saudaranya bertanya, "Madza laqita Lahab, apa yang kau dapat selama kau mati, Lahab?" Abu Lahab menjawab, "Lam alqa ba'dakum ghaira anni suqitu fi hadhihi bi ataqati Thuwaibah." Hai, memang seulama lôn udeb, ilôn hana meurumpok sapeue. Hana meurumpok nikmat, beutôi, hana meurumpok nikmat. Suqitu hadhihi, keucuali uroe nyoe lôn tuan ijok oleh Tuhan. Suqitu nyoe, suqitu nyoe, lakée wah nyoe ka ie aqua. Ah, nyoe kon aqua mon. Suqit. Meunyoe bahasa kamus, nyoe suqit mak, nyan neukalon sigat, nyan suqit. Suqit nyan menderus air. Apa ni? Diderus airnya. Itu suqit. Jadi ternyata Abu Lahab, na saboh malam Abu Lahab ijok oleh Allah suqit. Suqit artinya diderus air. Sehingga itanyong lé saudara si Lahab nyan, "Pakon meunan? Hai, Lahab, pakon meurumpok ie lam kubu? Peue na masalah? Pakon ijok nikmat oleh Allah?" Maka Abu Lahab menjawab, "Lôn tuan, na salah sidroe budak lôn tuan bernama Suwaibah Al-Aslamiyah." Nyoe meunyoe ka bab lagée nyoe, lôn sabe lôn tanyong bak aneuk miet. Kadang-kadang geutanyoe tuwoe seujarah. Jadi tiep-tiep pat mantong lôn ceuramah, lôn tuan lôn tanyong bak aneuk miet teuntang ibu susuan baginda Rasul. Di pat mantong lôn ceuramah, pasti jumlah ibu susuan Nabi dua droe. Na beutôi? Yang pertama, Suwaibah Al-Aslami. Yang kedua, Halimatus Sa'diyah. Ka meunan lé? Lam sejarah meunan, ka meunan? Banyak orang yang berkata bahwa ibu susuan Nabi dua, Suwaibah saboh, lheueh nyan barulah Halimatus Sa'diyah. Ketika lôn tanyong bak ureuëng aneuk miet, meunyoe dua droe Halimatus Sa'diyah dan Suwaibah cuman mak Nabi, mak Nabi kandong, apa tidak termasuk ibu susuan Nabi? Nabi Muhammad kan na mak kandong. Apakah mak kandung Nabi itu tidak termasuk yang menyusui Nabi? Nyoe peureulée peuteupat sejarah. Kadang-kadang aneuk miet, ka hati-hati teungku, lawét nyoe aneuk miet kadang kai peuduek teuk. Lakée meu'ah, uroe nyoe kan ureuëng teungoh berlomba-lomba tahfiz Quran. Ka meunan lé? Di pat mantong tajak na tahfiz Quran, hafiz Quran. Na salah teungku tahfiz Quran? Hana. Tapi ternyata ureuëng jinoe ka le that tahfiz Quran, sehingga le daripada nyan ka dipeugah maulid hanjeuet. Ka dipeugah ulama geutanyoe sesat. Lôn tuan na lom buku saboh nyan. Judul buku lôn tuan Risalah Tauhid Al-Waliyah. Nyan sifeuet 20, lôn surah deungon bahasa aneuk sikula. lôn jelaskan dengan bahasa fisika, bahasa matematika, mandum-mandum lôn jelaskan. Kiban cara geutanyoe meurumpok ngon Allah dengan sistem Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim iduek ikalon bintang nyang sang Tuhan lôn. Hana lé bintang ikalon buleuen, nyoe leubeh lom meucahaya, leubeh trang lom, nyoe sang Tuhan lôn. Hana lé buleuen ka iteubiet mata uroe leubeh paih lom, nyoe sang Tuhan lôn. Ka gadôh mata uroe, barulah Nabi Ibrahim meyakini Tuhan tak pernah berpindah, Tuhan pun tak pernah menghilang. Maka lôn peugét buku nyan ka dipeugah buku lôn sesat. Bid'ah ka ipeugah nyan. Karena tidak sesuai Quran hadis. Hék lôn peugét, mandum Quran ka lôn peuduek, mandum hadis ka lôn peuduek, ka ipeugah hana sesuai ngon Quran ngon hadis. Ureuëng meunyoe ka benci that geutanyoe nyan sabe benci. Facebook lôn ka tiep-tiep uroe ka diblokir lé awaknyan. Hék tapeugét halaman ka keunong lom. Hah? Ban tapeugét lom halaman ka keunong lom. Hanco. Pengikut ka 10 ribèe ka habéh seurang lé awaknyan. Hék tapakat diskusi han item. Maka nyang lagée nyoe kata Rasulullah, "Yutsbatul juhal." Uroe kiamat singoh akan iteubiet ulama-ulama bodoh. Hadis riwayat Muslim, sahih. "Sayakhruju qaumun fi akhir zaman." Nanti di akhir zaman akan muncul suatu kaum. Nyang peugah lé Nabi Muhammad, kaum nyan adalah huddatsul asnan wa sufahaul ahlam. Ciri-ciri kaum bodoh nyan adalah mantong muda, tapi pikiran bodoh. Meunyoe taboh surah, yah, 20 thon ka jeuet ulama lah. Ilôn tuan lôn tanyong bak Abuya Muhibudin, "Abu, meunoe Abuya, lôn keuneuk tanyong syarat jeuet keu ulama nyan padub thon jak beuet?" Peugah lé Abuya, "Ulama itu kalau sudah istiqomah dengan kitabnya, istiqomah lam dayah, istiqomah lam beuet selama 40 thon nyan baru ulama." 40 thon ayah. Dimulai hitong kon dari lahé tanyoe, pajan tatamong dayah watée lahé? Hana. Watée tanyoe lam dayah, padub umu tanyoe lam dayah? 20. Maka tamah lom 40 teuk lé nyan. Nyan baru jeuet keu ulama, peugah lé Abuya lôn tuan. Dalam kitab Al-Fatawa meunan cit ditanyong lé murid Abuya Mudawali, "Abuya, kiban syarat jeuet keu gurée?" Maka Abuya neujaweueb, "Syarat menjadi guru salah satunya harus bisa ilmu nahu." Nyan lôn nan mé kitab nyan. Judul kitab nyan Al-Fatawa, Fatwa-fatwa Abuya Mudawali. Jadi murid Abuya Mudawali tanyong, "Abu, kiban huköm tapasang peue nan bak iyue?" Kawat. Dijaweueb lé Abuya. Na murid Abuya tanyong, "Abuya, kiban huköm geutanyoe tameu'en bola?" Dijaweueb inan lé Abuya Mudawali. Nyan na buku nyan, meunyoe jeuet teuk meuhadapi panitia, neulakée padub hareuga nyan. Ka, keumbali bak seujarah ilée. Bunoe lôn meujanji, lôn jaweueb bahwa seusunggoh jih nyang peugét maulud phon Abu Lahab. Ha, nyan ka ujeuen. Kiban cara, man? Kiban cara? Aneuk miet nyan. Ka. Hana masalah, ha? Hana masalah. Insya Allah pahala mandum. Peugah bak Allah, "Ya Allah Tuhanku, mudah-mudahan aneuk lôn bék sakét, ya Allah. Nyoe lôn na ujeuen malam nyoe, ya Allah, khusus untuk Nabi Muhammad, ya Allah. Ilôn lôn jak keunoe, ya Allah, khusus untuk Nabi Muhammad. Meunyoe meunan, ya Allah, neubrilah rahmat lôn, neubrilah syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Lahab, dari mana kau dapat air, Lahab? Abu Lahab menjawab, "Bi ataqati Suwaibah." Aku ini, memang aku ini kafir. Memang aku ini orang yang selalu tidak percaya kepada Rasulullah. Tapi ada satu hari, aku diberi nikmat, ikheun lé Abu Lahab. Apa itu nikmatnya? Dikasih air. Sehingga saudara gobnyan geutanyong, "Lahab, pakon ijok ié bak kah, Lahab? Meudeh kon ié ijok, apui ijok lé Allah, pakon meunan?" Abu Lahab menjawab, "Bi ataqati Suwaibah, karena dulu aku pernah memerdekakan budak bernama Suwaibah Al-Aslamiyah." Ternyata budak Abu Lahab bernama Suwaibah nyang dudoe mak, nyang dudoe ayah, jeuet keu mak susuan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyoe lôn cerita bacut. Ketika lôn tuan baca hadis nyoe, lôn tuan hana muphom. Pakon jeuet meuteumé nikmat Abu Lahab lam kubu karena memerdekakan budak? Maka dijawab oleh ulama masanya. Dijawab oleh Syekh Al-Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani dalam kitab Tuhfah Al-Muhtaj. Beliau menjawab bahwa ketika Suwaibah ban kalon Rasulullah lahé, Muhammad ban lahé, maka ipluenglah Suwaibah bak rumoh Abu Lahab. "Tuan, neubuka pintoe siat, Tuan." Pakon Suwaibah, "Neubuka pintoe siat." Buka pintoe lé Abu Lahab. Pakon Suwaibah, "Tuan, nyoe ka lahé aneuk Abdullah, saudara droeneuh. Ka lahé aneuk Abdullah kiban, agam atau inong?" "Agam." "Soe nan, soe boh nan?" "Kakek beliau." "Soe nan?" "Muhammad." Jih, pokok aneh that nan. Hom, pokok jih kakek nyang boh meunan. Nan beliau Muhammad. Jadi ka lahé. Ka lahé aneuk Abdullah. Ka, wahai tuan. Oh, ma, bahagia that peugah lé Abu Lahab. Hai, nyoe lôn surah meunoe karena na penjelasan dari Al-Hafidh Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani. Lahirlah Muhammad, maka ijaklah Abu Lahab jak likot, atrek likot, jak cok péng, jak cok dinar, jak cok dirham, jak cok bu, ya, jak cok makanan, maka dijoklah bak Suwaibah. Peue peugah lé Abu Lahab? "Suwaibah, oh, maklum bahagia that malam nyoe Suwaibah. Bahagia that uroe nyoe Suwaibah, pakon meunan tuan?" "Meunoe Suwaibah, karena Muhammad aneuk saudara lôn ka lahé. Aneuk saudara lôn nyang ganteng. Saudara lôn nyang ganteng, nyang jujur, lahé aneuk beliau. Maka uroe nyoe Suwaibah, nyoe cok péng nyoe Suwaibah, neucok dirham nyoe Suwaibah, neucok makanan nyoe Suwaibah, ka jeuet neubeurangkat laju, ka bebas. Beurangkat." Maksud tuan kiban, beurangkat ka merdeka kah Suwaibah. "Alhamdulillah," peugah lé Suwaibah, "teurimong geunaséh tuan. Lahé Muhammad beurkah that. Alah hana budak lé tuan." "Hana Suwaibah." "Kiban cit man, ka jeuet ka bebas." Bahagia Suwaibah. Dengan alasan inilah Allah setiap hari Senin memberikan air bak Abu Lahab laknatul. Berarti meunyoe meunan, soe nyang peugét phon Maulud? Abu Lahab. Kon syekh dulu. Ya. Oh, meunyoe na rencana debat masalah hadis nyoe, jak keunoe. Nyoe kon hadis palsu. Kon hadis dhaif nyoe. Hadis sahih riwayat Imam Al-Bukhari. Kah dijawab oleh Syekh Imam Ibnu Hajar Al-Haitami. Peue jawab beliau? Meunyoe Abu Lahab nyang kafé, nyoe bahasa beliau, man lôn surah ngon bahasa lôn. Meunyoe bak tingkat Abu Lahab nyang kafé, kemudian bahagia lahé Muhammad, peue lom geutanyoe nyang beriman bak Rasulullah. Rasulullah. Ka meunan kan? Soe nyang peugah Teungku Habibie? Kon Teungku. Al-Imam Ibnu Hajar Al-Haitami. Lôn ulang teuk-teuk, ikheun lé Ibnu Hajar, meunyoe bak tingkat Abu Lahab nyang kafé, nyang hana sajan ngon Nabi, nyang sabe meuhina Nabi, bahagia, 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 modal jih bahagia mantong. Oh, malahé Muhammad, bahagia. Ijok péng bak Suwaibah, ka jeuet beurangkat Suwaibah, lôn bahagia droe nyoe. Muhammad ka lahé. Nyan iteupeue Muhammad gohlom lom si Lahab nyan. Ijok péng bak nyan ka bahagia. Sehingga ahli hadis mengatakan tanda hadis ini merupakan bahwa Rasulullah rahmatan lil alamin, bukan rahmatan lil ardi, bukan rahmatan lis samawati. Kiban maksud surah rahmatan lil alamin? Seluruh alam bahagia lahé Muhammad. Hei, sigohlom Abu Lahab. Abu Lahab tanda bahwa Allah tak pandang bulu memberikan nikmat kepada siapa pun. Hindukah dia? Buddhakah dia? Yahudikah dia? Konghucukah dia? Ureuëng meu'en chipkah dia? Meunyoe bahagia deungon Nabi Muhammad lahé, insya Allah uroe nyoe uroe peue? Uroe Hamèh. Ka jeuet lah, teungoh watèe maté tanyoe uroe Hamèh nyan ijok, uroe laén lagèe biasa tu. Azeub peue? Ya, azeub main chip meunan. Azeub main game. Ya? Alhamdulillah, Nabi kita diutus oleh Allah rahmatan lil alamin. Man tinggai geutanyoe uroe nyoe. Rasulullah diberi kelebihan nyang hana bak nabi laén. Peue kelebihan Nabi Muhammad? "U'titu syafa'ah. U'titu arba'an lam yu'tahunna ahadun minal anbiya'i qabli." Aku diberi empat kelebihan nyang hana Allah jok bak Nabi Adam, hana Allah jok bak Nabi Ibrahim, hana Allah jok bak Nabi Musa, hana Allah jok bak Nabi Isa, hana Allah jok bak Nabi Nuh, tapi khusus untuk baginda Rasulullah. Salah saboh khusus hadiah Allah untuk Nabi Muhammad, "U'titu syafa'ah," aku diberi syafaat. Geutanyoe kan kayém tadeungoe syafaat ayah kan? Nyoe mak kan? Gurèe-gurèe geutanyoe watèe teumeubeuet kan kayém tadeungoe syafaat. Tapi terkadang geutanyoe tuwoe syafaat nyan peue lé? Peue syafaat nyang hana muphom kamoe? Syafaat nyan meunyoe bahasa laén adalah pertolongan Rasulullah. Pertolongan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hai contoh deh. Imam Nawawi mengatakan bahwa syafaat hana iduek bak teumpat ureuëng-ureuëng kafé. Meunyoe meunan, hadiah Allah untuk si Lahab nyan hai tamong syafaat, tapi itu adalah bantuan Allah sedikit saja. Nyang keunoe pinah nyoe, keunoe pinah mak, nyan, nyan. Kah, nyoe saboh ujian cit. Nyoe Allah keuneuk kalon geutanyoe. Nyoe dalam di gampông nyoe na peugét maulud. Lôn peutrön ujeuen, soe nyang woe, soe nyang hana. Mak, ayah, sengaja lôn cerita Abu Lahab bunoe. Modal Abu Lahab meurumpok ié lam kubu, bahagia mantong, eh? Bahagia mantong. Ilôn bahagia that lahé Muhammad. Maka diturunkanlah air. Ka meunan? Lôn tuan meunyoe na izin jok panitia jih, dong likot, dong likot, lôn dong likot. Cuma nyoe hanjeuet keunong ié. Jadi lôn meuheuet, ya Allah, ilôn lôn jak keunoe jiôh-jiôh, ya Allah. Lôn meuheuet manoe ujeuen laju untuk Rasulullah khusus, ya Allah. Singoh, ya Allah, watèe lôn tuan hana lé pahala, habéh pahala icok lé gob, beutôi meunan. Ya Allah, singoh, ya Allah, meunyoe desya lôn rayeuk, ya Allah, neutulông lôn, ya Allah, dengan syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Meunyoe meunan ureuëng droen mak nyang keunong ujeuen ureuëng agam hana sang, inoe mandum. Ka meunan? Meunyoe nyoe khusus untuk mak mandum. Meunyoe ka keunong ujeuen, neupeurela bacut, neupeuridha bacut semata untuk Rasulullah dan senang kepada Nabi Muhammad. Insya Allah, singoh watèe Senin maté geutanyoe, watèe uroe Hamèh, angkeuh uroe Hamèh nyan. Ha, pre lah bacut azab kubu ka hana ijok lé Allah. Ya, meunyoe uroe Jumat lagèe biasa, Jumat, Sabtu, Minggu, Senin, uroe Hamèh nyang hana. Ya, begitulah kelebihan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi disebut, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Muhammad, aku tak mengutusmu kecuali dengan rahmatan lil alamin. Pakon disebut rahmatan lil alamin? Hana disebut rahmatan lis samawati, hana disebut rahmatan lil ardi. Karena Nabi diutus ke muka bumi ini untuk mandum penghuni. Penghuni langét, penghuni bumoe, penghuni dalam bumoe. Mandum Allah utus Rasulullah untuk menyelamatkan rahmat bagi seluruh alam. Ka lheueh. Apa kelebihan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Diberi syafaat. Ka, lôn baca hadis bacut. Jadi na saboh uroe Nabi teungoh duek-duek sajan ngon sahabat-sahabat, maka trônlah Jibril alaihissalam. "Muhammad." "Nyoe Jibril." "Saleuem dari Allah, Muhammad." "Nyoe Jibril." "Alhamdulillah." "Muhammad, nyoe na hadiah untuk umat droen, wahai Muhammad." Oh, ma bahagia that. "Untuk umat lôn, Jibril?" "Nyoe, Muhammad." "Jadi peue hadiah untuk umat lôn, Jibril?" "Muhammad, man shalla alaika min ummatika shalatan kataballahu lahu biha asyara hasanah, wa mahat anhu asyara sayyi'at, wa rufi'a lahu asyara darajat." Muhammad, hadiah untuk umat gata, Muhammad, lhèe boh. Dan mudah that meurumpok hadiah nyan. "Kiban, Jibril, hadiah nyan?" "Soe mantong, Muhammad, nyang meuseulaweuet keupada droen, Muhammad, deungon sigoe seulaweuet, Allah jôk lhèe boh hadiah." "Hadiah jih kiban, Jibril? Kiban hadiah?" Maka Jibril menjawab, "Rufi'a lahu asyara darajat." Soe mantong umat gata, Muhammad, meuseulaweuet sigoe seulaweuet, Muhammad, maka sungguh besok di akhirat Allah akan naikkan 10 derajat. Ka, 10 derajat. Lôn cerita lom. Nyoe lôn cerita lom. Allah menaikkan derajat doa Nabi Adam alaihissalam. Na turi Nabi Adam kan? Insya Allah mandum geutanyoe taturi. Geutanyoe lam ulèe geutanyoe meunyoe ka tadeungoe Nabi Adam nyan ka pasti laju nyan manusia pertama. Sidroe nabi, sidroe rasul. Mak, ayah, na tom deungoe Nabi Adam meudoa ngon Nabi Muhammad? Nyoe lôn cerita. Dalam kitab Al-Mustadrak karya Imam Al-Ahmad, hadis sahih, disahihkan oleh Imam Hakim. Na saboh cerita. Ketika Nabi Adam ka lam bumoe, Nabi Adam sajan ngon Siti Hawa, ka jeuet pajoh bu lah masa nyan Nabi Adam. Awai watèe Nabi Adam trôn dari syurga, han jeuet pajoh bu. Itagun manoe han jeuet, tagun leumo han jeuet, ipeurunoe lé Jibril. Bak saboh uroe Nabi Adam duek tahe beliau, sehingga beliau berdoa, teringat dosa Nabi Adam ketika Allah melarang Nabi Adam bèk pajoh boh khuldi, dipajoh cit Nabi Adam. Teringat masa nyan. Sehingga meunoe, nyoe neudeungoe, meunyoe jeuet na amalkan doa Nabi Adam. Meunoe kalimat Nabi Adam ketika berdoa. Teringat laju-laju dosa ketika nyan Nabi Adam. "Ya Allah, lôn merasa bersalah, ya Allah, neupeuamphon lôn, ya Allah." Nabi Adam nyan peubuet padub boh dosa Nabi Adam peubuet sehingga beliau merasa bersalah. Padub boh neujaweueb siat, padub boh? Saboh kan? Hantom neudeungoe Nabi Adam teubacut kan? Hantom. Hana neubu, hana. Nabi Adam dosa saboh. Nyoe ngon logika dah meu'en. Ngon logika meu'en. Nabi Adam dosanya satu. Sepakat kan? Sepakat. Karena dosa satu Nabi Adam diturunkan dari surga. Meunan surah kan? Meunan lam kitab meunan ikheun kan? Nabi Adam dosanya diturun dari, kita dosanya ingin masuk, na cocok? Berarti na cocok. Hana peue harab tamong lam syurga, "Ya Allah, neupeuamphon, ya Allah." Neutamong lam syurga, kiban tamong lam syurga, meureubée that dosa geutanyoe, kiban tamong lam syurga. Nabi Adam saboh dosa, trôn dari syurga. Geutanyoe le dosa, keuneuk tamong syurga. Kiban cara? Ya. Lalu kenapa kita bisa masuk surga walau banyak dosa? "Hai hamba-Ku," kata Allah dalam hadis qudsi, "walau kau berbuat dosa sebesar gunung, maha pengampunan-Ku melebihi besar gunung itu. Hai hamba-Ku, walau kau berbuat salah sebesar laut, maka niscaya ampunan-Ku lebih besar daripada itu." Dan geutanyoe watée tamong lam syurga, insya Allah, beurahmat Allah dan syafaat Nabi. Nyang ka jeuet, hana peue surah inan lé. Lôn keuneuk ceurita Nabi Adam. Ketika Nabi Adam duek, tahe Nabi Adam teuringat dosa, "Ya Allah, lôn na lôn pajoh boh khuldi." Maka ibuetlah doa jaroe Nabi Adam. Nyoe doa Nabi Adam. "Ilahi, ya Rabbi, as'aluka bihaqqi Muhammadin lamma ghafartali." Ya. Doa Nabi Adam. Watée Nabi Adam udeb, ka lahé Nabi Muhammad? Gohlom kan? Gohlom lahé Nabi Muhammad kan? Tapi doa Nabi Adam, nafai. Ilahi, ya Rabbi, as'aluka bihaqqi Muhammadin lamma ghafartali. Neupeuamphon desya lôn, ya Allah, deungon keubeurkahan Muhammad. Dalam kitab Al-Mustadrak. Tho tuléh kitab Mustadrak. Kitab Mustadrak nyan kitab hadis-hadis, kumpulan hadis khusus yang diriwayatkan oleh Imam Al-Hakim. Inoe mandum teukumpol nyan. Doa Nabi Adam, sehingga Allah bertanya, "Adam, ya, ya Allah, kaifa arafta Muhammadan wa lam akhluquhu ya Adam? Dari mana kau tahu nama Muhammad? Aku belum membuatnya, Adam. Kenapa kau tahu nama Muhammad? Dari mana kau tahu, Adam? Aku belum membuatnya. Gohlom lôn peugét lom Muhammad. Pat droen teupeue, wahai Adam?" Jijaweueb lé Nabi Adam, "Ya Allah, ketika Engkau meniupkan ruh ke mulutku, ya Allah, lalu ketika itu aku melihat ada salah satu tiang arasy-Mu tertulis, 'La ilaha illallah, Muhammadar Rasulullah.' Ternyata nan Nabi geutanyoe, Nabi Muhammad, Teungku, nyan ka dituléh bak tiang arasy nyan. Tiang arasy nyan padub boh? Menurut Imam Ibnu Abbas dalam kitab Bada'i'uz Zuhur fi Waqa'id Duhur karya Muhammad Al-Hanafi, dipeugah lam kitab nyan bahwa tiang arasy Allah na peuet boh, menurut Imam Ibnu Abbas. Ibnu Abbas nyan sahabat Nabi. Nyan watée Nabi mantong na, Ibnu Abbas mantong chèk lom, mantong chèk nyang gohlom rayeuk lom. Nyan ka jeuet keu ulama rayeuk masa nyan. Salah sidroe sahabat Nabi nyang muphom that teuntang Yahudi, nyang muphom that teuntang kitab Nasrani, Imam Ibnu Abbas. Ketika lôn tuan seumeubeuet kitab tafsir Ibnu Katsir, Asy-Syafi'i, dituléh lam mukaddimah bahwa Ibnu Abbas na saboh geurobak. Peue geurobak nan jih nyan? Geurobak nyang meutôb meunan. Jih na, Ibnu Abbas na saboh geurobak, tapi itôb mandum. Nyan kitab mandum nyan. Kitab khusus kitab-kitab Yahudi nyan. Kitab Yahudi, awak Nasrani nyan, mandum na inan. Jadi Ibnu Abbas nyan galak. Ya, galak buet nyang lagée nyan. Ka. Adam. Iya, ya Allah. Dari mana kau tahu nama Muhammad, Adam? Aku belum menciptakannya, Adam. Ya Allah, ketika Engkau meniupkan ruh ke mulutku, ya Allah, mataku terbuka, ya Allah, pergelangan tanganku bergerak, ya Allah, tubuhku bergerak, ya Allah, dan pertama kali aku melihat di salah satu tiang arasy-Mu tertulis la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Di situlah aku tahu ternyata ada nama selain nama-Mu yang Kau puja, selain nama-Mu yang Kau puji, selain nama-Mu yang Kau sandingkan. Selama ini aku hanya tahu nama-Mu yang Maha Agung, ya Allah. Selama ini aku hanya tahu nama-Mu yang paling mulia, ya Allah. Tapi ternyata Kau menyandingkan dengan nama selain-Mu, dan nama itu Muhammad. Meunyoe meunan, ya Allah, neupeuamphon desya lôn, ya Allah. Dengan keberkahan Muhammad nyan, ilôn hana turi Muhammad nyan, ya Allah. Tapi neupeuamphon desya lôn, ya Allah. Ka, kiban jawaban Allah. Adam, sadaqta ya Adam, ud'uni bihaqqihi. Laula Muhammadun ma khalaqtuka ya Adam. Meunyoe meunan Adam, ka jeuet. Ka lôn peuamphon desya droen Adam, meunyoe meunan ud'uni bihaqqihi. Teruslah berdoa kepadaku dengan nama Muhammad. Walaula Muhammadan ma khalaqtuka ya Adam. Kalau bukan karena Muhammad, aku tak mau menciptakan kau, Adam. Hadisnya sahih. Teungku-teungku sekalian, ayah-ayah sekalian, na padub boh hadis nyang lôn teliti tentang padub boh hadis nyang model lagée nyan. Kalau bukan karenamu Muhammad, kalau bukan karenamu Adam, kalau bukan karenamu, wahai Adam, tidak akan kuciptakan. Kalau bukan karena Muhammad, tidak akan kuciptakan bumi dan seisinya. Na riwayat hadis nyang agak dhaif bacut. Na lôn teliti, Ha, nyoe nyang lôn sampaikan dalam majlis nyoe hadis sahih. Man ureuëng tanyoe man, peue lé hadis sahih nyan? Peue? Ha, nyan bak teungku-teungku dayah dia tanyoe. Hadis sahih, ha? Hadis palsu, hadis dhaif, hadis matruk, peue lom? Hadis mungkar, mandum-mandum na hadis. Kah? Kalau begitu, Allah menaikkan derajat doa Nabi Adam karena Nabi Adam bersalawat. Contoh kana, bukti kana, peue lom teuma. Meunyoe meunan, balik lom bak cerita Jibril bunoe. Muhammad, kalau ada umatmu bersalawat kepadamu sekali saja Muhammad, Allah kasih tiga hadiah. Yang pertama apa Jibril? Rufi'a lahu asyara darajat. Allah akan naikkan 10 derajat. Apalagi Jibril, wa mahat anhu asyara sayyi'at. Allah akan hapuskan 10 keburukan. Apalagi Jibril yang ketiga, Allah akan berikan 10 kebaikan. Teungku-teungku sekalian, ibu-ibu sekalian, sang hana lagée Nabi Muhammad. Atau meunoe mantong, lôn keuneuk tanyong, selain Nabi Muhammad nyang dipujoe mandum nabi, hana sa. Hanya Rasulullah. Hanya Nabi Muhammad. Mak, bukti ka lôn jok Abu Lahab bunoe. Hadis sahih. Hai bak tingkat Abu Lahab kafé. Geutanyoe hana kafé kan? Hana. Abu Lahab kafé, syirik, musyrik. Pokok jih mandum brok bak jih mandum. Abu Lahab nyan. Tapi Allah tak pandang bulu. Allah tak pandang siapapun yang mau memuji kekasihku, yang mau membela namaku, yang mau membela nama kekasihku, aku berikan nikmatnya. Aku berikan dia saat mati, kuberikan cahayanya. Geutanyoe watée udeb dari mulai ubeut trok tuha, na tabela Nabi Muhammad. Na teungku watée beugöt maulud, nyan pih terpaksa, hai tamong teungku nyang meunan terpaksa hai tamong. Contoh lé, lagée kasus Macron, Macron nan jih nyan di Perancis. Watée kasus nyan, na seudeh droe? Atau meunoe, na beungéh? Atau makna laén cit, na tabela tatrok bak jalan? Lalai. Lalai jua, joklah 10 ubé bak. Dia teungoh meukasus ureuëng meuhina Nabi Muhammad, di lalai ngon 10 ubé. Peue 10 ubé nyan? Tanyong bak aneuk muda nyan sabe na nyan. Kapan kita mengeluarkan air mata untuk Rasulullah? Yang Rasulullah singoh dalam tolong geutanyoe. Nabi yang menjamin kita semua masuk surga. Nyan tron Jibril tanyong peugah bak Nabi Muhammad, "Muhammad, semua umatmu Muhammad, siapapun itu akan masuk surga Muhammad." Sehingga Nabi neutanyong, "Wa in zana wa in saraqa ya Jibril?" Walau umat lôn meuzina tamong surga Jibril. Walau umat lôn teumecu tamong surga cit Jibril. Jibril menjawab, "Wa in zana wa in saraqa Muhammad." Kalau umatmu berzina, kalau umatmu mencuri Muhammad, selama dia bertaubat di akhir hayatnya, dia kalimat la ilaha illallah, semua akan masuk surga. Jadi bak saboh uroe na sidroe aneuk muda jak bak Nabi Muhammad, mantong muda. Trok ilikeu pintoe Nabi, keuneuk tamong pintoe Nabi hanjeuet. Keuneuk dong inoe hanjeuet. Ka iteubiet ie mata aneuk muda nyan. Imo. Teuga that imo aneuk muda nyan. Mengeluarkan air mata sekeras-kerasnya. Maka datanglah Umar bin Khattab. Nyoe cerita aneuk muda. Cerita aneuk muda keuneuk tamong bak Nabi Muhammad hanjeuet. Karena na saboh dosa yang dilakukan aneuk muda nyan. Sehingga troklah Umar, "Rasulullah, lakée meu'ah. Lôn keuneuk tanyong, ilikeu rumoh droen aneuk muda nyan soe, wahai Rasulullah?" Hana teupeue. Soe teuma Umar? Na sidroe aneuk muda, wahai Rasulullah. Ah, tamong keunoe, tamong keunoe, tamong. Ijak Umar, aneuk muda. Deungoe lé Rasulullah. Ijak aneuk muda nyan ikalon Nabi, maka dipeluk Rasulullah. "Rasulullah, apakah ketika saya berbuat dosa, Allah mengampuni saya, Rasulullah?" "Allah Maha Pengampun, wahai anak muda." "Benar, Rasulullah?" "Benar." "Ya Rasulullah, Kalau saya berbuat dosa sebesar gunung pun diampuni oleh Allah, ya Rasulullah?" "Diampuni, wahai anak muda." "Benar, Rasulullah?" "Benar." "Ya Rasulullah, walaupun aku berbuat dosa sebesar bumi, Allah mengampuninya, ya Rasulullah?" "Allah mengampuninya, wahai anak muda." Sehingga Nabi tanyong, "Hai, aneuk muda, dari bunoe kan sabe meunan-meunan pertanyaan, lôn keuneuk tanyong. Dosa droe nyan peue nyang droe peubuet sehingga droe neumo, sehingga droe tanyong bak lôn? Droe na meulawan ureueng tuha nyoe, ureueng chik nyoe?" "Hana, Rasulullah." "Na poh gob?" "Hana." "Na seumeue ata gob, cu ata gob?" "Hana cit, ya Rasulullah." "Mana di dosa peue cit sehingga droe tanyong bak lôn tentang masalah dosa peue diampuni peue hana?" "Ya Rasulullah, lôn lakée meu'ah, Rasulullah. Meunyoe lôn cerita, mudah-mudahan droe hana beungéh, Rasulullah. Lôn lakée meu'ah." "Jeuet meunan, Rasulullah?" "Jeuet." Neucerita laju. Dicerita aneuk muda nyan. "Ya Rasulullah, lakée meu'ah, Rasulullah. Ilôn tuan tiep malam, lôn preh-preh aneuk dara nyang gohlom meukawen ka meuninggai. Meunyoe ka meuninggai, tamong lam kubu, lôn kueh kubu, lakée meu'ah, Rasulullah, lôn meuzina ngon aneuk-aneuk dara nyan." Meunan cerita aneuk muda nyang meunoe. "Lôn preh-preh laju mandum padub droe, meunan ju lôn peubuet, Rasulullah. Sehingga bak aneuk dara nyang ke-10 droe, nyang nombor 10, tiba-tiba aneuk dara nyan, nyan ka maté nyan. Jipeugah haba, 'Wahai anak muda, apa kau tak takut di depan Allah suatu saat nanti kau akan diazab?' Tiba-tiba lôn sadar, maka lôn mo, ya Rasulullah. Lôn keuneuk tanyong droe na beungéh, Rasulullah. Lôn keuneuk tanyong Allah na mengampuni lôn, ya Rasulullah." "Anak muda, tidak ada ampunan bagimu, anak muda. Keluar!" Meunan keu Rasulullah. Nyan kan kiban nyan. Rayeuk that dosa. Kan ureueng ka meuninggai. Keluar anak muda menangis sejadi-jadinya. Menangis sejadi-jadinya. Sehingga dalam riwayat anak muda itu 7 hari 7 malam di atas padang pasir, tak makan, tak minum. Terkena angin begitu kencang, terkena panas begitu panas. Lalu anak muda berdoa, "Ya Allah, kalau setingkat Rasul-Mu sudah memarahiku, kalau setingkat Rasul-Mu sudah mengusirku, aku mau ke mana lagi, ya Allah? Tidaklah tempat aku bertaubat kecuali Engkau, ya Allah." Maka itrön Jibril alaihissalam. "Assalamualaikum, ya Muhammad." "Waalaikumsalam, Jibril." "Tamong, Jibril." "Nyoe, Muhammad." "Muhammad." "Nyoe, Jibril." "Lôn keuneuk tanyong bacut. Nyang jok rezeki keu makhluk bumi droe ateueh Allah, wahai Muhammad?" "Allah, Jibril." "Nyang mengampuni dosa mandum-mandum ureueng makhluk di dunia droe ateueh Allah, wahai Muhammad?" "Allah, Jibril." "Lalu kenapa kau mengusir anak muda tadi? Dia mau bertaubat, Muhammad. Apa kau tak tahu ternyata dia sudah diterima taubat oleh Allah?" Terkejut Nabi Muhammad. "Astaghfirullah. Meunyoe meunan neuhôi aneuk muda nyan. Umar, neumita aneuk muda nyan." Neumita aneuk muda nyan. Ka leumoh that aneuk muda nyan di ateueh padang pasi. Leumoh that. Karab maté. Lheueh nyan kheueh beliau datang ke Rasulullah. "Ya Allah, ya Rasulullah, terima kasih kau telah berikan jawaban. Allah mengampuni dosa." Nah, cerita nyoe kheueh nyang dasar jih pada dalam hadis, "Muhammad, mandum umat gata Muhammad akan tamong dalam surga." Geutanyoe ayah mandum-mandum nyoe, ya, walaupun le that dosa geutanyoe, tapi dosa na dua boh, dosa bak Allah, dosa bak manusia. Meunyoe geutanyoe peubuet dosa bak Allah, mangat, "Ya Allah, neupeuampon dosa lôn." Insya Allah diampon. Tapi meunyoe tamutang ata gob 10 juta, "Neupeuampon dosa lôn, ya Allah." Oh, salah nyan. Neubayeue utang gob ilée baru neulakée ampon. Insya Allah semua kita masuk surga. Berkat siapa? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ka meunan? Jadi jamaah dirahmati oleh Allah, maka Nabi geutanyoe, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyoe, sesungguhnya beliau belumlah wafat. Nabi kita belum wafat. Nabi kita akan terus hidup sampai hari kiamat. Pakon meunan Teungku? Nyang wafeuet nyan adalah tuboh Nabi. Aki Nabi. Ulée Nabi, idong Nabi, mata Nabi, babah Nabi, geulinyueng Nabi. Mandum nyan, nyan nyang maté. Nyan nyang wafeuet. Tapi ruh baginda Rasul tetap hidup. Ya, maka dalam kitab tafsir Imam Fakhruddin Ar-Razi, dalam kitab beliau Tafsir Ar-Razi, kan na ayat tanazzalul malaikatu warruh. Na ayat nyan kan? Kan sabe-sabe tabaca tarawih kan? Kan droe na ikot tarawih mak biasa. Na kan? Kan na ayat tanazzalul malaikatu warruh kan? Dalam kitab Tafsir Ar-Razi, makna ar-ruh itu satu, Jibril alaihissalam. Yang kedua, Muhammad. Meunyoe meunan, tanazzalul malaikatu warruh, turunlah semua malaikat dan turun juga Nabi Muhammad. Berarti tiep buleuen Ramadhan Nabi Muhammad tron sajan tanyoe kalon. Nyan umat lôn deungoe nyan, ureueng deungoe tarawih nyan jeuet kupi na. Ikalon Nabi Muhammad. Ureueng deungoe tarawih, oh ma, ya Allah, neupeuamphon dosa lôn. Neupeuamphon dosa umat lôn. Kalaulah makna ar-ruh adalah Nabi Muhammad, alhamdulillah, ternyata Rasulullah belum wafat, beliau tetap akan hidup. Jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, lôn tuan keuneuk peugah, Nabi Muhammad bernama Muhammad dipuji. Arti dipuji, beliau adalah Sultanul Anbiya, dipuji oleh seluruh nabi. Nabi Adam memuji beliau, Nabi Musa juga memuji beliau. Neubuka kitab Qissatul Anbiya, ketika Nabi Muhammad Isra Mi'raj, trok bak langét keuenam, meurumpok ngon Nabi Musa. Watée Nabi teungoh cerita Isra Mi'raj, sahabat tanyong, "Ya Rasulullah, lakée meu'ah Rasulullah, Nabi Musa nyan kiban hi Rasulullah?" Dijaweueb lé Rasulullah, "Nabi Musa nyan panyang ôk." Ya, dijaweueb lé Nabi. Nabi Musa itu panjang. Beliau rambut, meunyoe bahasa geutanyoe peue nan? Dibonding, ya. Kan halôh that ôk, kan? Nyang meunan Nabi Musa. Kemudian kulit Nabi Musa putih. Meunyoe kulit Nabi geutanyoe di bumoe putih kemerahan. Meunyoe singoh di akhirat, beliau putih kekuningan. Ya, kulit Nabi geutanyoe meunan. Ya, kulit Nabi kita putih kemerahan di bumoe, putih kekuningan di langét. Maka cerita Nabi Musa dengan Nabi Muhammad. Duek dua sajan bak langét keenam. Nabi Musa, "Muhammad, nyoe hayeue umat lôn Muhammad." Pakon meunan Nabi Musa, "Umat lôn mandum Bani Israel. Sajan-sajan ngon lôn." Peugah Nabi Muhammad, "Oh, leubeh hayeue na, leubeh hayeue umat lôn, wahai Nabi Musa." Pakon meunan? Umat lôn leubeh le Nabi Musa. Mandum dunia na umat lôn. Sehingga hasil cerita dialog-dialog tentang umat, Nabi Muhammad tiba-tiba peugah bak Nabi Musa, "Nabi Musa, ka jeuet meunoe beuh, lôn tuan lakée izin siat, lôn keuneuk beurangkat lom bak langét keutujoh." "Oh, ka jeuet Muhammad. Alhamdulillah. Teurimong geunaséh geutanyoe tapeugah haba inoe luwa. Jeuet, lôn beurangkat, wahai Nabi Musa, jeuet." Ketika Nabi Muhammad teungoh jak, dua boh langkah, lhée boh langkah, peuet boh langkah, tiba-tiba Nabi Musa meunangis. Iteubiet ie mata Nabi Musa. Iteubiet ie mata Teungku. Watée iteubiet ie mata, ka iteubiet su Nabi Musa, ka imo Nabi Musa. Sehingga balek arah Nabi Muhammad. "Ya Musa, madza lima tabki ya Musa? Kenapa kau menangis, wahai Nabi Musa?" Kiban jawaban Nabi Musa? Kenapa Nabi Musa menangis? Beliau menjawab, "Li'anna ghulaman yakhruju fi akhir zaman yadkhulul jannah. Yadkhulul jannah ummati aktsaru min ummati." "Muhammad, kenapa aku menangis? Kau tahu, Muhammad?" "Tidak, wahai Nabi Allah." "Kau tahu kenapa aku berteriak, aku menangis, keluarkan air mata, Muhammad?" "Tidak, wahai Nabi Allah." "Li'anna ghulaman yakhruju fi akhir zaman yadkhulul jannata min ummatihi aktsaru min ummati Muhammad." Aku baru dikasih tahu oleh Jibril, ternyata di seluruh nabi-nabi yang ada di dunia ini, ada satu nabi yang akan masuk surga keseluruhan umatnya. Nabi itu membawa seluruh umatnya masuk semua ke dalam surga. Nabi Muhammad bertanya, "Soe nyang maksud droeneuh soe, wahai Nabi Musa?" Siapa pemuda di akhir zaman yang memasuki umatnya dalam surga? Siapa, Nabi Musa? Siapa? Muhammad, ketahuilah, yang kumaksudkan Nabi di akhir zaman itu engkau, wahai Muhammad. Aku menangis, aku minta kepada Allah, masukkanlah semua umatku, ya Allah, dalam surga. Tapi Allah tak mengabulkan, Muhammad. Karena sebahagian umatku, wahai Muhammad, berbuat kezaliman kembali setelah aku menyelamatkan mereka di Laut Merah. Tapi ada satu nabi yang masuk surga, semua bersamamu, wahai Muhammad. Siapa itu? Engkau, wahai Rasulullah. Begitulah cerita dalam kitab Qissatul Mi'raj, bahwa Nabi kita, Nabi Muhammad, pernah dipuji oleh Nabi Adam, Allah berikan ampunan. Pernah dibahagiakan oleh Abu Lahab, Allah berikan air. Jadi, le that cerita nyang keuneuk lôn sampaikan, termasuk cerita unik. Salah sidroe ulama, jadi bak saboh uroe ulama nyan neujak, jak keuneuk thôi seumayang. Watée jak thôi seumayang, ikalon pat tima, hana tima nyoe. Ijak keudeh ulama nyan, hana tima cit. Ijak keudeh mita tima, hana meurumpok cit tima. Na lewat aneuk miet. "Syekh, ho keuneuk jak, Syekh?" "Meunoe neuk, lôn hék lôn mita tima, pat tima." "Untuk peue tima, Syekh?" "Untuk lôn cok ie, lôn keuneuk thôi seumayang." "Hana payah tima, Syekh." "Meunoe tông, Syekh, bah lôn jak keunan." Ijak aneuk miet, ijak aneuk miet likeu mon nyan, ka na mon nyan. Lé peue ibaca lé aneuk miet nyan. Mèt-mèt babah aneuk miet nyan, ikalon lé syekh nyan. Ka ié-ié bacut-bacut, ié-ié bacut-bacut. Ié-ié ju, peunoh ié nyan. Ka, nyoe kiban cara nyoe. "Syekh, ka lheueh, Syekh." "Hai, pakon meunan?" "Hana, peue baca nyoe?" "Hana baca sapeue, Syekh. Ka lheueh nyoe." Lheueh thôi seumayang, lheueh seumayang syekh nyan, itanyong bak aneuk miet, "Neuk keunoe siat, keunoe siat. Lôn peunasaran." "Pakon, Syekh?" "Nyang droen baca bunoe nyan, nyang seuhingga watée lôn jak hana ié tiba-tiba teubiet ié, doa peue baca neuk peurunoe lôn siat?" "Hana, Syekh. Lôn hana baca doa, Syekh. Dan peue nyang lôn tuan kheun nyan na bak Syekh mandum." Peue kheun aneuk miet nyan? "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Assalamu alaika ya Rasulullah." Nyan mantong baca aneuk miet. Nyan bèk praktek rumoh tu. Hék dah baca tu. Pi peugah dua bibi nyan, pi peungeut tanyoe. Teungku, tergantung meunyoe lagèe ulama kheun doa, insya Allah ijok lé Allah. Lagèe tanyoe kadang seumayang luhô, uroe nyoe na, baroe hana. Na ijok lé Allah doa hana. Nya kan? Sama lagèe ureueng mè Honda, sama lagèe ureueng mè moto. Na ureueng mè moto kadang éh jih mè. Ka ahli rukok, rukok sibak nyoe. Na model ureueng mè moto ban 12 jaroe. Walaupun na rukok lam moto, hanjeuet santai. Na ureueng mè moto, ék aki, aki blah uneuen ék ju. Lagèe biasa ju meunan. Na model ureueng mè moto hana mat setir lé, ka jeuet meunan ju, jak ju, ka jak ju. Jadi beda Teungku, ureueng mè moto mantong beda, apalagi geutanyoe tabaca doa. Mangkiban cit hanjeuet praktek, neupraktek jeuet, tapi bèk protes tu, bèk peugah ka lôn peungeut droen, dua bibi pih peugah ka peungeut tanyoe. Bèk meunan. Aneuk miet nyang meunoe adalah hasil didikan ilmu pengetahuan, toe ngon Allah, toe ngon Rasulullah. Ketika ijak bak mon baca, ka iteubiet ié, wajar. Geutanyoe hana seumayang, bèk tapraktek, hai teubiet-teubiet Teungku, itron malah. Hai teubiet itron ié. Peue ka kheun? Hana kheun sapeue, pakon itron man. Ka meunan? Ka meunan kan? Ketika anak itu menjawab, "Syekh, aku hanya baca salawat, tak baca yang lain." Maka tertegun Syekh nyang bunoe. Beliau pun menangis. "Ya Allah, ternyata aku selalu mengucapkan salawat. Kenapa aku tak baca? Ya Allah, aku mencintai beliau, ya Allah. Aku sayang kepada Rasulullah. Aku rindu kepada Rasulullah." Maka ulama nyan neupeugèt saboh kitab nyang uroe nyoe geutanyoe baca aneuk-aneuk muda malam Jumat, nama kitabnya Dalail Khairat. Ya, ya, ya. Di meunasah nyoe malam Jumat, eh? Malam Jumat tabaca kan? Nyang pengarang Dalail Khairat, Pakon tuléh kitab Dalailul Khairat? Karena melihat anak kecil baca salawat di AI. Sehingga beliau menangis, beliau menulis tanda kecintaan beliau kepada Rasulullah. Terciptalah kitab Dalail Khairat. Oh ma, le tacerita keajaiban Nabi Muhammad nyang jeuet geutanyoe rasa. Dan kali dirasakan oleh para nabi dan rasul. Tinggal geutanyoe uroe nyoe. Tinggal geutanyoe uroe nyoe, nyoe mantong na udeb geutanyoe, mantong na umu. Peue nyang geutanyoe ka lheueh tapeurunyok bak Rasulullah? Na tabila agama Nabi? Hana peue harab teungoh teungku meurumpok Rasulullah, "Ya Rasulullah, lôn umat gata." Itanyong Rasulullah, "Oke, droen umat lôn. Cuman watée masa udeb, na bela agama lôn." Nyang peue jaweueb? Meunan Rasulullah, bacut. Bacut. Na bela agama Rasulullah. Kiban tabela agama Nabi? Kiban tabela agama Nabi? Sajan-sajan geutanyoe sama-sama dalam agama Allah, dalam perintah Allah, dalam perintah Rasul, termasuk tajaga ahli waris Nabi. Mak, ayah, Nabi kan na warisan. Ya kan? Geutanyoe mandum na warisan. Mak nyoe na cucoe, na aneuk, pasti na warisan. Lôn meunan cit, pasti na warisan untuk aneuk lôn. Droen meunan cit, pasti na warisan untuk aneuk. Nabi begitu juga, beliau ada warisan. Soe warisan Nabi? "Innal anbiya'a lam yuritsu dinaran wala dirhaman." Sesungguhnya para nabi, Nabi Adam, Nabi Nuh, Nabi Isa, Nabi, mandum nabi, tidak mewarisi duit. Nabi tak ada duit. Aci neubuktikan, buktikan bak lôn inoe, soe nabi nyang na mewariskan harta bak umat? Hana teungku. Walaupun Nabi Sulaiman, Nabi Sulaiman kaya ureueng, tapi hana lam sejarah aneuk Nabi Sulaiman, cucoe Nabi Sulaiman, umat Nabi Sulaiman nyang mewarisi, hana kan? Hantom na deungoe teungku. Cuman apa yang diwarisi oleh Nabi? Warisan Nabi mandum dari Nabi Adam trok Nabi Muhammad, al-ulama warasatul anbiya. Warisan Nabi ulama. Abu Tumin warisan Nabi, Abuya Muda Wali warisan Nabi. Abuya Muhyiddin Wali warisan Nabi, Abu Jamaluddin Wali warisan Nabi. Abu Aziz warisan Nabi, Abu Mudi warisan Nabi. Meunyoe meunan tajaga. Ureueng droe meunyoe na warisan lôn hina, na beungéh? Beungéh kan? Ayah meunan cit na warisan, lôn peuruloh warisan droe, na beungéh? Beungéh cit. Meunyoe meunan warisan Nabi tahina, warisan Nabi tafitnah, warisan Nabi tapeutamong lam peunjara, na beungéh Nabi? Beungéh teungku. Lam peunjara tapeutamong beliau. Warisan Nabi, na beungéh Nabi? Oh, mak. Al-ulama warasatul anbiya, hadis sahih. Nyan kon hadis palsu nyan. Uroe nyoe geutanyoe lalée ngon nyan mandum. Ulama geutanyoe ka hana lé, ka meuninggai bacut-bacut, nyan lôn teuringat that nyan. Watée na siuroe, soe awai, Abuya Jama peue Abu Seulimum? Abuya Jama meuninggai, mana? Lheueh icok Abuya Jama, malam ka icok Abu Seulimum. Eh, Abu Seulimum lé, eh? Puji bandua nyan lam ka tuwoe lôn. Lam siuroe nyoe icok lé Allah ulama rayeuk. Trok uroe nyoe hana meugantoe lom. Abuya Jama soe meugantoe? Nah. Bukti kiamat tak lama lagi, teungku-teungku. Dan geutanyoe, ya, latah tu, ulama deungon dina, tabagikan. Droe meuhina ulama, hana, lôn bagi mantong. Sama cit. Para habaib dihina, para sayyid dihina, ma ayah. Geutanyoe sejarah Aceh bék neuwéh dari pertalian geutanyoe dengan sahabat Nabi, dengan keturunan Nabi. Habib di Bugak, keturunan Nabi. Po Teumeureuhom, keturunan Nabi. Ya kan? Po Teumeureuhom keturunan Nabi, nyang na toh jak bak makam Po Teumeureuhom. Keturunan Nabi. Habib Abdurrahman, keturunan Nabi nyang sajan ngon Panglima Teubang. Panglima Teubang nyang sajan ngon Cut Nyak Dhien, keturunan Nabi. Syarif Ibrahim nyang jak keunoe atas perintah daripada Sultanah Syafiatuddin, keturunan Nabi. Ya. Bahkan dalam sejarah, Sultan Malikus Soleh ketika keuneuk tamong Islam, meulumpoe ngon Rasulullah. Geutanyoe mandum nyoe adalah roh dari Nabi Muhammad nyang ipeutreun bak ulama-ulama geutanyoe. Dan geutanyoe latah, Meunyoe ka meusurban bacut, meunyoe ka meutasbih bacut, ka jeuet keu ulama. Gurèe lôn jikalon ulama, na hayeue kan? Padahai watèe tatanyong, nyoe peue huköm Teungku? Hana muphom lôn, nyan bak ulama laén tu. Ya. Geutanyoe latah meunyoe ka ibaca, "Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanu 'allamal Qur'an." Ilikot, hayeue that Teungku nyan. Bukan. Hafai Quran. Oh, nyan baru ulama. Peue meunan ulama? Nyoe kon tapeuhina ureueng hafai Quran, karena sunok hareuga nyoe hafai Quran. Na turi mak sunok hareuga nyoe? Nyoe lakèe meu'ah panitia, nyoe ka panyang that ceuramah nyoe, nyoe peunteng. Sunok hareuga nyoe, sunok hareuga nyoe nam turi. 35 thon geutanyoe Teungku dijajah Belanda. Cut Nyak Dhien dijajah, hana meurumpok lé Belanda. Maka jipeugah lé Belanda, Aceh beutôi-beutôi pungo. Ureueng Belanda jibasa Aceh Teungku. Aceh pungo, peukiban pungo mak Cut Nyak Dhien. Meuseureutoh Belanda hanjeuet lawan Cut Nyak Dhien. Nyang watèe trok di drop Cut Nyak Dhien di ateueh gunong nyan. Cut Nyak Dhien sidroe Teungku. Tapi Belanda na 500 droe nyan. Meusidroe hanjeuet jak bak Cut Nyak Dhien cok jaroe nyan untuk drop. Oh, hati-hati Cut Nyak Dhien. Ya, ya. Apalagi geutanyoe uroe nyoe latah. Meunyoe ka na ureueng meujenggot bacut, ha? Kan tapeuhina jenggot Teungku lawét nyoe. Ya, ureueng meunyoe untuk penghancur Islam harus belajar Islam. Soe contoh, Snouck Hurgronje. Jipeugah lé Belanda, "Hai Snouck, pakon neutron keunoe u Aceh siat?" Pakon meunan? Hék that talawan ureueng Aceh. Beutôi-beutôi kreueh ulèe. Neutron keunoe siat. Ka jeuet. Dari pat beurangkat Snouck? Dari Makkah. Dari Mekah Teungku. Kon dari tempat lain, kon dari Amerika. Di Mekah, pura-pura tamong Islam, maka itamonglah Islam, irubah nan Abdul Ghaffar. Watèe tamong Islam, ipeurunoe lé Iblis, ijak tajan ngon ureueng Aceh tu, kiban mak meugang ureueng Aceh, ipelajari, icatat buku. Tuléh buku. Oh, ureueng Aceh galak lagèe nyoe. Oh, ureueng Aceh hana galak lagèe nyoe. Ureueng Aceh meunyoe jak beuet lagèe nyoe. Adat ureueng Aceh meunoe. Bak lôn na buku Snouck Hurgronje nyan, teubai ubé nyoe. Nyang khusus. Apa kata Snouck Hurgronje? "Hai teman-temanku Belanda, sampai kapan pun kau tak akan bisa menyerang Aceh. Senjata apa pun yang kau pakai, Aceh tak akan pernah mengalah dan tetap akan menang. Tapi ada satu kelemahan orang Aceh. Kalau kau berhasil menguasainya, Aceh sudah bisa dikuasai." Apa itu? Aceh punya kekuatan fanatik pada ulama. Na muphom fanatik? Geutanyoe mandum sajan ngon ulama, peue-peue mantong sajan ngon ulama. Kalau kau bisa memisahkan mereka dengan ulama, maka Aceh sudah bisa dikuasai. Dan uroe nyoe ka teujadi. Aneuk miet geutanyoe hana muphom sagai, tahina Habib. Hina ulama. Dan geutanyoe kadang-kadang latah. Mukok jih meunyoe ka meusurban nyan ulama. Oh, pèh lé Teungku. Ulama nyang di Aceh nyang disahkan oleh Iskandar Muda. Ulôn tuan na seumeubeuet kitab Qanun Meukuta Alam. Nyan undang-undang dasar Kerajaan Aceh Darussalam yang dituléh oleh Sultan Ali Mughayat Syah. Kiban peusan Iskandar Muda. Nyoe peusan Iskandar Muda nyoe. Nyoe lôn cok kutipan peusan Iskandar Muda untuk droeneuh mandum. Raja geutanyoe nyan, meunyoe na ureueng Jawa inoe lakèe meu'ah Teungku. Ha, nyoe ureueng Aceh mandum kan? Nyoe peusan Iskandar Muda. Apa kata Iskandar Muda? Jangan sekali-kali menerima ajaran lain selain Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ya. Dituléh lam kitab nyang lôn baca. Maksud ajaran lain, Khawarij, Syiah, Mu'tazilah. Meunan keu lé Iskandar Muda. Dan geutanyoe hana tateupeue, ternyata Khawarij ka itamong di Aceh. Meunan, kan? Oh, jenggot panyang-panyang. Na salah ureueng panyang jenggot? Hana Teungku. Tapi lawét nyoe ureueng berlindung di balik sunnah untuk menghancurkan sunnah. Nah, maka oleh karena nyan, Ahlus Sunnah wal Jamaah di Aceh nyan payah neujak beuet lom mak. Neulakèe bak gurèe, "Gurèe, neutulông kamoe siat, neuseumeubeuet akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah nyan peue." Karena lawét nyoe na ureueng mengaku droe Ahlus Sunnah wal Jamaah. Iseumeubeuet kitab Al-Umm Asy-Syafi'i. 20 persen kitab Al-Umm, 80 persen teunak gob. Dihina mandum. Ha, kajian tauhid Ahlussunnah wal Jamaah. Watée ka mulai ureuëng jak, ka ipeugah maulid hanjeuet, bid'ah. Ya, maulid bid'ah. Peue lom, mandum-mandum bid'ah laju meunan. Ah, nyoe khusus nyang bab lagée nyoe, neujak bak ulama lom, jak beuet lom tentang akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Oleh karena nyan jamaah dirahmati Allah, ka jeuet lôn meunyoe hana lôn rem peugah haba nyoe, peugah haba aju-aju. Ha, ka meunan kan? Jadi lôn rem kah, ka jeuet trok keunoe ilée. Nyoe tanyoe na sesi tanya jawab. Jadi, malam nyoe lôn tuan keuneuk lôn peuri peusan bak droeneuh mandum. Mak, ayah, geutanyoe mantong na umu, mantong na sisa umu tanyoe. Mari sajan geutanyoe bela agama Rasulullah dalam segala apapun. Bela dengan cara tapeurbaiki geutanyoe lé aneuk miet nyang hana seumayang, seumayang. Syedara tanyoe hana seumayang, seumayang. Syedara tanyoe hana beuet, jak beuet. Syedara tanyoe, aneuk tanyoe hana beuet, jak beuet. Begitu cara membela agama Allah dan agama Rasulullah. Mudah-mudahan bermanfaat untuk keunoe ilée, bermanfaat bagi lôn tuan sendiri, bermanfaat bagi jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe sigohlom na sesi tanya jawab. Nyoe tanyong-tanyong ju boleh le. Ha, enteuk nyang pertama lôn sampaikan, seandai jih hana janji lôn jaweueb, enteuk geutanyoe jok meunasah nyoe bak ayah. Nyang meunan? Ha, meunyoe dan kedua, neutulông neutanyong-tanyong nyang, ya, secara awam lah. Ha, bék tanyong teuh ilmu mantik, ilmu hadis. Meunyoe keuneuk tanyong, keuneuk tanyong nyan teuk taduek sama-sama teuk. Lanjut takon oleh, wallahu a'lam bishawab. Nah. Ka, mulai ya. Terima kasih kita ucapkan kepada guru kita bersama yang telah menyampaikan tausiah. Mudah-mudahan menjadi bahan renungan dan wawasan tambahan keilmuan bagi kita bersama. Baiklah, sekarang kita akan memasuki dalam sesi yang kedua ataupun sesi tanya jawab. Yang pertama, yaitu berkaitan dengan muamalah ataupun transaksi. Jadi, Abuya, seiring berkembangnya zaman teknologi, maka macam boom perdagangan yang terjadi secara online yang diistilahkan dengan trading, baik itu trading forex, cryptocurrency, dan juga yang diistilahkan jinoe atra baru, yaitu auto trading. Jadi, peue kheueh huköm dalam syariat, peue kheueh hareuem, haleue, ataupun hareuem, tapi na jalan untuk keu haleue? Nyang pertama. Ya, jadi na huköm ureuëng tanyong masalah huköm trading. Trading nyang peue? Nyang payah tasurah lé trading nyan adalah jual beli. Ya, lagée tanyoe takalon bak laptop kan, na garéh-garéh. Garéh-garéh, ateueh thon barô, ateueh thon lom kan. Cara jih ban tiek péng. Péng jih peue? Digital. ATM nyang geutanyoe pakai nyan digital. Padub péng nyoe digital? 10 ribée. Kiban cara? Peuék. Watée peuék péng nyoe ka ék nyan. Ha, ka ék nyan. Nyan baru takalon tu trading nyan. Nyan ék nyan. Atau jual beli saham. Nyan cit pertanyaan lagée nyan. Kiban huköm Teungku nyan? Dua boh jawaban. Pertama, fatwa Syekh Muhammad Az-Zuhaili bahwa trading itu ya boleh saja dipakai asalkan ada istilah ta'yin. Jadi si musytari ta'yin, si bai' ta'yin. Sama-sama ta'yin harga, sama-sama ta'yin perjanjian rugoe dan untung, dan sama-sama jelas. Ta'yin nyan meunyoe bahasa Arabnya transparan. Transparan laju. Teungku, ulôn keuneuk trading, ka jeuet. Meunyoe meunan, harus ada si penjual, harus ada si pembeli, harus ada barangnya. Dan mandum syarat lagée nyoe harus ta'yin atau transparan. Nyan jeuet tabaca dalam fatwa-fatwa ulama Mesir. Saboh. Yang kedua, nyang hanjeuet kiban, Bu, apabila terjadi bai' al-gharar. Kiban bai' al-gharar nyan, jual beli nyang na harapan untuk celah menipu. Bai' al-gharar. Contoh kiban. Nyoe keuneuk bloe eungkot, eungkot buet-buet. Ipeuduek lam talam tu, meunan talam nyan kan, ya, atau ember. Lam ember kan le ie. Ie eungkot nyan kadang tamong dalam, iteubiet luwa, tamong dalam, iteubiet luwa, ka meunan. Watée tanyoe transaksi jual beli, padum eungkot nyoe, Bang? Ha, ka jok 20 ribée. Ha, itu tak boleh. Kenapa? Bai' al-gharar. Kiban bai' al-gharar? Eungkot hana iteubiet. Itu watée tamong dalam transaksi jual beli ka jadeh. Watée takalon rumoh ka iteubiet eungkot, oh, hana jadeh eungkot. Lôn kira ubé nyoe, ka ubé nyoe. Ha, itu bai' al-gharar. Maka Rasulullah berpesan bahwa Allah melarang tentang jual beli dengan bai' al-gharari, yang jual beli nyan na harapan atau na celah menipu. Ka, meunyoe meunan trading na celah menipu. Contoh lé, nyoe teungoh viral Bitcoin. Ya kan? Bitcoin nyan padub saboh koin? 250 juta. Saboh koin. Jinoe ka ék kan? Padub inoe ka? Jinoe ka peureutôh juta. Watée tatanyong pat hakikat, pat ta'yin barang Bitcoin nyan, hana ada. Ya. Bitcoin nan takalon kan? Bitcoin nyan trok uroe nyoe hana teumpat, Teungku. Dia berbentuk digital. Meunyoe meunan, apabila berbentuk digital, jual digital, beli digital, transaksi digital, maka nyoe na celah menipu, na celah penipuan. Meunyoe meunan, segala jual beli na celah penipuan, bai' al-gharari, jual tipuan nyang na celah tipuan. Oleh karena nyan, Nabi melarang. Jadi dua boh pendapat. Meunyoe meuheuet trading, silakan laju. Pendapat ulama Mesir. Nah, cuman droen ék sanggob, ék na tanggung jaweueb watée transaksi beuta'yin barang. Si penjual mana? Si pembeli mana? Barangnya mana? Ék na meurumpok? Na meurumpok, silakan. Nah, lanjut dulu. Pertanyaan selanjutnya. Peue huköm apabila sidroe ureuëng geumeunikah dan juga geupeugöt pesta, tapi geulamé dan péng geupeugöt pesta hasil dari laba chip? Dan juga kiban huköm ureuëng nyang menghadiri pesta tersebut? Ah, chip nyan. Mungkin sebagian geutanyoe hana teupeu chip nyan. Chip nyoe nyang main game nyan, kana game. Ilôn hana teupeu main game nyan. Memang tanyoe bak gob, kiban cara main game nyan lé. Ilôn lôn tanyong nyan untuk lôn muphom droe main chip nyan. Kiban hi jih kan? Jadi, tapreh-preh lah nan, tategon lom bacut tu nyan. Tategon lom nan, tategon lom. Ini puta-puta je nan. Hana ureuëng kantô pih, inan iduek peusan teh hangat dari poh 7 beungoh, poh 7 malam hana wéh-wéh. Nyang po ureuëng kopi curhat bak lôn, "Teungku, oh, man, aneuk muda tu. Ipeusan teh hangat dah leubeh. Nyang bagi dua lom, iduek, iduek, icok wifi lôn gratis." Poh 7 beungoh, trok poh 7 malam, rugoe gob. Nyan chip nyan. Ka. Watée tamain chip kan iteubiet koin nyan. Iteubiet koin nyan na top up kan? Nyan hana muphom bacut. Top up. Top up nyang meunan bahasa geutanyoe pencairan dana. Dalam dua bentuk. Pertama, top up pencairan dengan pulsa. Yang kedua, pencairan langsung jeuet keu péng. Ka, lôn tuan main chip dulu. Jeuet keu péng Teungku, watée lôn peubloe lah 100 ubé, 500 ubé, na lah péng meu 12 juta. Kemudian, calon inong lôn hana that jamé, jinamé hana that le lah. Ha, dua mayam laju. Beutôi meunan. Ka. Maka ibloe lah me nyan deungon péng Cina. Nyoe su lôn ka mulai habéh. Nyang ka mana? Kalau akad nikah ijab kabul itu sah. Mau duit apapun, haramkah, tidak haramkah, kalau ijab kabul, sah. Na hadis? Na. Salasun hunna jaddun wa hazluhunna jaddun. Ada tiga yang dianggap serius jatuh, main-main pun jatuh. Apa salah satunya? An-nikah, ijab kabul nikah. Hadis Nabi. Ti hareuem peue main chip, peue main bola. Hom lah. Pokok jih meunyoe ka ijab kabul, tetap jatuh akad nikahnya. Tapi meunyoe na pertanyaan, na berkah? Ha, nyan hana. Na berkah, Teungku? Hana. Jadi kiban cit na mawaddah warahmah pula. Ketua MPU Aceh telah mengeluarkan fatwa chip adalah termasuk permainan judi. Nah, ka jeuet, aneuk muda, neudelete laju. Main nonton game-game nyang dong, snack nyan, kana snack ulu-ulu nyan. Nyan YouTube. Tawé keunoe ulu tu keunoe, hana peue kan? Manfaat kan? Ya, kan? Main game tu boleh nggak sih? Boleh saja. Boleh, alhamdulillah. Abuya Muda Wali, Abuya Muda Wali dalam kitab Al-Fatawa, sidroe aneuk murid beliau tanyong, "Abuya, kiban huköm kamoe main bola?" Dijaweueb lé Abuya jeuet. Alhamdulillah. Selama, pertama, tidak merusak muruah. Muruah harga diri. Bèk enteuk gurèe nyang ka malém, main bola saja ngon murid. Hanjeuet. Nyang keudua, tutup aurat. Nyang keulhèe, teutap watèe mengaji, mengaji, watèe jak seumayang, seumayang, watèe jak ibadah, ibadah. Nyang keupeuet, berniat berolahraga, bukan cari duit. Karena mita péng bak olahraga main bola hukumnya haram. Na lôn mè buku nyan, neubaca. Na phom kan? Hasil judi kah, hasil haram kah, kalau sudah ijab kabul, salasun hunna wa hazluhunna jaddun. Ada tiga yang main-main jatuh, serius pun jatuh. Nikah. Ka habéh perkara. Berarti berkah hana, sah nikahnya. Nyang keudua, kamoe nyoe Teungku meubalong kiban cara kamoe muphom mandum jih meukawen ngon chip. Jeuet jak Teungku. Hai meunyoe jak, hana masalah, jak laju ka hana peue. Nyang bèk bayeue bu Teungku, walaupun mangat inan na manok, inan na di kaméng. Di kaméng hawa that, oh, mata ba, na ureueng nyang main judi. Kiban tuan? Tapajoh mah. Tapajoh bu padang, padang. Lheueh nyoe tawoe. Nyang penting tajak saja ngon tanyoe. Ya. Jangan pernah memakan hasil haram. Kenapa nggak boleh, Teungku? Judi itu haram. Kenapa begitu? "Innal halala bainun wa innal harama bainun," kata Rasulullah dalam kitab Arba'in Nawawi. Haram itu sudah tentu, sudah pasti haram, bèk neuulah-ulah. Geutanyoe kan neuulah. Kiban ulah meunyoe cara jih. Geutanyoe tajieb ie arak nyan kan hanjeuet. Ie tuak nyan tajieb. Tapi jinoe na fatwa, aneuk-aneuk nyan. Kan Teungku meunoe, Teungku, meunyoe hana mabök kan hana peue. Hana peue bacut juga. Allah Maha Pengampun. Meunan ikheun. Allah Maha Pengampun, dia bacut mantong. Itu namanya mengolah hal yang haram. Hanjeuet. Meunyoe meunan berarti ka jeulaih. Kalau begitu, kita yang pergi nikah silahkan pergi, nyang bèk pajoh. Ka jeuet salah tu. Teugon tu angka nyan. Nikah main chip tapi-tapi. Hana doa tu. Nanti tajak tu. Meunan apa? Lanjut ke undang-undang lain. Pertanyaan selanjutnya, anu paling itu. Na sidroe ureueng inong mualaf jiplueng dari gampông, ditinggalkan ureueng syik karena ureueng syik hana setuju si inong tersebut tamong dalam Islam. Sehingga trok u Aceh, inong tersebut geumeukawen ngon ureueng agam. Deungon teujadilah karu dalam rumah tangga sehingga pada akhirnya terjadilah perceraian. Namun, atas kejadian tersebut, aparatur gampông lepas tangan terhadap kejadian yang terjadi bak rumoh tangga si inong tersebut. Yang menjadi pertanyaan ini adalah, peu kheueh aparatur gampông tersebut berdosa dan peue huköm apabila ataupun soe kheueh nyang tanggong dosa apabila si inong tersebut diwoe u gampông asai dan ditamong dan di dalam agama Kristen? Ya. Jadi Allah nyan kan ka lheueh neufeureuman geutanyoe, "Wasta'inu bis sabri was salah." Kamu salinglah tolong menolong dalam kesabaran dan solat. Jadi meunyoe na ureuëng dalam kesusahan, ayo kita menolongnya dalam kesabaran. Ka, satu. Yang kedua, bahwa Rasulullah mengatakan, "Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi." Siapa yang melihat kemungkaran, peue mantong kemungkaran nyan, maka neuubahlah dengan tangan. "Fa illam yastati' fa bilisanih." Meunyoe hana jeuet dengan tangan, dengan lidah tapeugah haba, berdakwah geutanyoe. Meunyoe hana jeuet cit kiban Rasulullah, "Fa illam yastati'," kalau kau tak sanggup pun, "fa biqalbih," maka dengan hati. Ini dasar kita saling tolong-menolong dalam kebaikan. Yang kedua, ketika ureuëng dalam kejahatan, ureuëng dalam kemungkaran, ureuëng dalam keburukan, dan geutanyoe takalon hana tategur, dan geutanyoe takalon hana geutanyoe atasi, na dosa, dosa na. Soe dosa, Pak Keuchik? Nyang kalon phon soe? Pak Keuchik? Kon. Nyang ka Pak Keuchik, bukti di dosa. Nyang kalon phon keumungkaran, lagée geutanyoe meulubang jalan. Jalan lubang, Teungku, ubé nyoe lubang. Rubah ureuëng, nyang keu nyan salah peumeurintah meunan Teungku. Dan geutanyoe pakon hana cok dua noe inan tapeuduek inan. Nyang kalon phon soe? Peumeurintah atau geutanyoe? Meunyoe geutanyoe, berarti harus geutanyoe selamatkan. Pertanyaannya, soe nyang dosa watée kalon nyang phon kalon nyan? Ulôn hana power. Telepon Pak Keuchik. Pak Keuchik jak keudeh u gampông, Teungku, jak u gampông. Telepon Teungku Imum. Keu Teungku Imum teungoh sakét, Teungku. Hom lah pokoknya telepon soe nyang jeuet nyan. Ya kan? Ya kan? Jadi, oleh karena nyan, nyoe masalah akidah nyan masalah paling wajib dalam udeb geutanyoe nyoe. Apalagi saudara geutanyoe ka meukawen lagée bunoe ka peugah meukawen, lheueh nyan ka cre, lheueh cre tamong lam Kristen. Masalah jih soe tanggong jaweueb? Mandum nyang deungoe nyan, mandum nyang kalon nyan, mandum nyang bersaksi teuntang nyan, hana peubuet, hana bergerak. Dosa. Nah, jadi hana salah Pak Keuchik nyoe, Teungku. Hana salah Teungku Imum. Tahu kan? Nyang phon ureuëng kalon, ha, nyan baru. Ya, tahu kan? Jadi lôn rasa meunan. Jadi, na laén. Na laén. Ka habéh. Jeuet, jeuet. Jeuet, nyan tanyong laju untuk lôn jaweueb bacut mantong, bah. Jadi selanjutnya, Buya, kiban cara lôn tanyoe na rasa cinta kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan peu kheueh lé geutanyoe jeuet takalon Nabi Muhammad dalam keadaan terjaga. Lôn soe nan Habib. Na salah sidroe keuturonan Rasulullah nyang peugét kitab Simtud Duror, soe nan, ka tuwoe. Habib soe nan? Ka tuwoe lôn tuan teuh mita bak Google. Nyang peugét kitab Simtud Duror. Lôn tuan watée lôn jak beuet di Jawa, lôn jak beuet di Jawa, 7 thon lôn jak beuet di Kiai Haji Ahmad Syaihu. Jadi Ahmad Syaihu nyoe ngon almarhum Abuya Muhyiddin dua. Abuya lôn tuan watée jak u Mesir, nyan nyang bantu beliau jak u Mesir ulama Jawa, nan beliau Kiai Haji Ahmad Syaihu. Lôn tuan di dayah beliau. Walaupun dudoe lheueh nyan lôn tamong keunoe dayah Lateuh, lôn jak siat bak dayah Ulèe Itu. Lheueh nyan lôn sabé sajan ngon Abuya lôn tuan jak beuet. Jadi, pencipta Simtud Duror nyang kamoe lam dayah sabé baca malam Jumat Simtud Duror. Nah, Habib pencipta Simtud Duror nyan, nyan watèe neujaga, hana teungoh, hana teungoh jaga, kalau Rasulullah teungoh lewat. Toh na, dulu, eh? Lôn na tinggai lé kalau bak Google, bah. Nyoe teungoh iduek, ha. Jadi na cerita bahwa Habib nyoe lhèe ho keuneuk jak ka tuwoe lôn tuan, sehingga ikalon Rasulullah. Ikalon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tamong bak rumoh sidroe ureueng. Nyan cerita nyang ban-ban nyoe Habib Bahar bin Smith. Nya kan? Nya kan? Habib Bahar, nya kan cerita sejarah nyan. Nya. Watèe tamong bak rumoh sidroe ureueng, iteubiet lom Nabi. Sehingga Habib nyan tanyong, "Rasulullah, pakon tamong lam rumoh ureueng nyan, tapi tiba-tiba ban teubiet lom?" Peugah Nabi Muhammad, "Lé lôn tuan, lôn tamong rumoh nyan kana ureueng teungoh beugèt maulud." Nya, Nabi Muhammad ijak nangku maulud. Han tan sangka nangku mungkin Nabi Muhammad iduek inan atau inoe idong, hana muphom nangku. Kana le that keujadian ureueng peugèt maulud, Nabi Muhammad hadir. Lagèe lôn tuan sampaikan keunoe, Rasulullah gohlom wafeuet, nyang wafeuet tuboh, mata, roh Nabi udép. Ka meunan? Geujaweueb lé Nabi Muhammad. Watèe lôn tamong rumoh nyan, rumoh nyan teungoh baca maulud, lôn tamong. Tapi tiba-tiba lôn teubiet kareuna na asab inan. Asab. Asab rukok. Na ureueng teungoh piep rukok lam maulud nyan. Jadi lôn teubiet. Nyan soe nyang meurumpok langsung nyan? Pencipta, penuléh Simtud Duror nyan. Lôn ka tuwoe nan gobnyan soe. Ya, kan? Ha, jadi Habib Umar. Oh ya, ya, nah, Habib Umar na cit. Habib Umar na cit kalon dalam keadaan sadar, kalau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi nyang cerita nyoe nyang pencipta kitab nyang meunoe. Berarti meunyoe meunan, buktinya ada orang yang melihat Nabi hana meulumpoe, langsung dalam keadaan sadar. Nyang keudua, Teungku, ulôn tuan meuheuet that meurumpok ngon Rasulullah, kiban cara Teungku? Rindu that lôn keu Nabi Muhammad. Hanjeuet lôn kalon tuboh gobnyan, ka jeuet lah likot gobnyan mantong. Hanjeuet lôn kalon likot tuboh gobnyan, ka jeuet bayangan gobnyan, ka jeuet lah Teungku. Kiban cara Teungku? Kiban cara ya? Meurumpok Rasulullah nyan mudah. Pertama, gleh até geutanyoe ilèe Teungku. Até meunyoe ka gleh geutanyoe, insya Allah hana tapeugèt maksiet, lheueh nyan baca seulaweuet 100 goe sigohlom teungeut. Dipat lôn teupeu nyoe, lôn kadang-kadang lôn buka YouTube, lôn kalon Habib-Habib ceuramah, ha? Hana ijok amalan nyan. Sigohlom tanyoe teungeut nyan, baca seulaweuet Nabi 100 goe. Sigohlom teungeut, "Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad." Terserah, penting 100 goe dalam keadaan berwudu. Lheueh nyan, Teungku baca bismillah. Dan rutin, rutin selama 40 uroe. Ka, 40 uroe rutin 100 goe, até gleh, sigohlom teungeut, sabé na ie seumayang, baca 100 goe seulaweuet. Bèk putôh. Kadang geutanyoe ka 39 goe, nyang terakhir ka diundang lé gob jak udeb Jakarta, ka habéh mandum, mati udeb. Gadôh mandum u Jakarta. Nyan meunan. Jadi meunan cara jih. Ulôn tuan na meunan. Ulôn tuan lôn amalkan. Hai meuheuet dan meurumpok Rasulullah. Lôn baca Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad. Lôn baca laju-laju kan, lôn baca. Sehingga bak saboh malam na lôn baca sejarah sahabat tho nyang ka tuwoe lôn tuan. Hayeue that kisah sahabat nyan, sehingga dudoe, ya Allah, hayeue that cerita-cerita sahabat, cinta that kepada Nabi Muhammad, ya Allah, neupeurumpok lé Rasulullah, ya Allah. Ka, lôn deungoe teungku. Watèe lôn deungoe, deuh Habib Rizieq Syihab. Lé pakèk mulia. Habib Rizieq Syihab teungoh iduek. Imè teh hangat jok bak lôn. Ha, minum teungku. Habib Rizieq. Ka ipèh paha lôn inoe, ipèh lagèe nyoe lé Habib Rizieq. Pakon hana bantu? agama Rasulullah. Meunan bak lôn peugah. Pakon neubantu agama Rasulullah meunan. Oh, mau ibu talah lôn tuan lé. Meunan, Teungku, peuet goe lôn meurumpok nyan. Lôn lumpo peuet goe meuheuet meurumpok Rasulullah, hana meurumpok, sabe Habib Rizik, peuet goe lôn. Meunyoe sigoe dua goe, ya mungkin, ya. Laén-laén kan? Nyoe peuet goe. Lheueh peue makna nyoe lôn, nyoe hajat lôn tuan meurumpok ngon Habib-Habib, lôn keuneuk ceurita, pakon meunan. Ka meunan? Keumudian lôn meulumpo lom Habib Umar bin Hafid, teungoh iduek lam saboh meuseujid, luwah that meuseujid nyan, indah. Jadi hantom meurumpok Rasulullah, meurumpok ngon Habib-Habib nyan. Teungoh iduek meunan teungoh meuzikée Habib Umar bin Hafid, lôn jak likot keuneuk salam. Meutat salam lakée doa. Maka ikalon lôn lagée nyoe. Maka imatlah jaroe lôn. Neutulông jaga Aceh nyoe teutap Ahlus Sunnah wal Jamaah. Meunan peusan Habib Umar bin Hafid. Neujaga siat Aceh nyoe Ahlus Sunnah wal Jamaah. Na lom lumpo laén, lôn ceurita, tapi kon Rasulullah meulumpo. Meuheuet lôn meurumpok ngon Nabi Muhammad, na iteubiet, iteubiet kon Nabi Muhammad. Lam saboh istana. Laén-laén, lé peue-peue peurunyok lé Allah. Alhamdulillah, mungkin na hikmah kan. Lam saboh istana rayeuk. Nyoe kursi panyang geudeh dari meuh mandum nyoe. Nyoe ulama-ulama nyang teungoh dong-dong peugah haba lagée ka treb hana meurumpok lé. Peugah-peugah haba meunan kiban haba. Ilôn hana sajan ureuëng peugah haba. Takot lôn dong meunan. Lam lumpo nyan, meuheuet meurumpok ngon Rasulullah. Tiba-tiba iteubiet su, Rasulullah ka hadir. Beudôh mandum, beudôh. Ka beudôh mandum, teumasok lôn dua beudôh. Lôn preh. Ka nyoe ka meunyantung-nyantung nyoe ka até. Uma Rasulullah tak teubiet. Beudôh mandum Rasulullah ka trok. Watée lôn kalon kon Rasulullah nyang hadir. Sidroe kakek tuha meujenggot panyang ngon tungkat imé. Ya kan? Sidroe kakek tuha pakai tungkat nyang agak bungkôk bunoe, iduek ateueh kursi nyang teupeugét dari meuh nyan. Ya. Ateueh kursi bunoe iduek. Ya, dari meuh nyan, mandum ulama dong. Lôn ceurita bak almarhum Abuya lôn tuan meunan, Abuya lôn na meulumpo, aneh that meulumpo. Kiban meulumpo lôn ceurita lagée nyang meunan ceurita. Jadi, nèk tuha nyan soe, kakek tuha nyan soe? Droeneuh Abuya. Nyata kakek tuha nyan Abuya Meurit Pudin, ayah lôn tuan sendiri. Ha, nyang mèk tungkat duek ateueh nyan. Abu lôn hana peugah sapeue. Catat, catat, suatu saat perlu cerita itu. Ha, meunan mantong kan? Jadi, meunyoe meuheuet meulumpok Rasulullah, mungkin lôn hana izin lom. Lôn meulumpok, ya, keturunan beliau ilée lah. Insya Allah, singoh tanyoe meulumpok ngon Rasulullah. Jadi, amalan meulumpok Rasulullah, seulama 40 uroe, até gleh, sigohlom éh baca seulaweuet 100 goe, dan bèk tuwoe seumayang, kemudian teungeut laju. Insya Allah, uroe 41, 42 atau 43, geutanyoe meulumpok Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Selanjutnya, kiban cara lé geutanyoe tataubat daripada dosa meuupat ataupun gosip. Tataubat dari utang. Ya. Dosa nyan na istilah dzanbun ilallah wa dzanbun bainan nas. Dosa meunyoe geutanyoe peubuet beudosa keupada Allah, mungkin taubat mudah. Cara taubat, maka cok ie seumayang, manoe taubat, lheueh nyan, seumayang sunah taubat, lheueh nyan baru geutanyoe beutaubat keupada Allah. Seumayang sunah taubat, kemudian na taubat, na doa taubat baca, kemudian istighfar, 100 goe, dan lakée amphon. Tapi meunyoe geutanyoe peubuet dosa bainan nas, dzanbun bainan nas, dosa di antara manusia, maka hanjeuet taubat ilée sigohlom geutanyoe lakée meuáh bak ureuëng nyang geutanyoe meuumpat. Peugah laju ngon, lakée meuáh, barô lôn peugah, barô lôn kheun keu droen, lôn kheun droen hitam lagée Firaun. Meuseu meunan. Nyang pai lakée meuáh lé. Na peumeuáh. Kiban cara? Peumeuáh, peumeuáh lé. Peumeuáh lah. Ajilah peumeuáh. Amun peumeuáh baru lakée bak Allah, "Ya Allah, neupeuamphon dosa." Meunan kan? Jadi, mengumpat, gibah, nyan dosa geutanyoe dengan manusia. Tapeuglah nyan ilée. Lheueh tapeuglah, baru geutanyoe doa, baru geutanyoe bertobat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Ya kan? Ha, jadi mana cara ni? Ka. Nyang ka meuninggai, nyang ka meuninggai. Tu? Nyang tafitnah ka meuninggai. Dibaca. Nyang fitnah? Nyang tafitnah ka meuninggai ureueng nyan. Oh. Jadi, ya betul. Man keuku kiban kejadian meuteue geutanyoe tateunak gob atau tahina gob, nyang ureueng gob nyan ka meuninggai. Kiban cara nyan? Peue paih tapeugah bak kubu nyan. Tajak bak kubu. Nyan, kiban lakée meu'ah dong kan? Peue meunan? Hana, hana. Tajak bak keuluwarga, keuluwarga, lakée meu'ah bak keuluwarga. Mungkin na aneuk miet, aneuk gobnyan, lakée meu'ah bak aneuk. Atau mungkin na inong, lakée meu'ah inong gobnyan. Ka lheueh nyan, baru geutanyoe kirém Fatihah. Kirém Fatihah, kirém salawat, kirém pahala kepada yang bersangkutan. Ha, insya Allah, jroh taubat geutanyoe diridai oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ha, nah. Mungkin pertanyaan mantong le, cuma nyoe tapeusapat mantong, karena na pertanyaan nyang serupa. Jadi, Abuya, peue huköm apabila ureueng mè kendaraan, tapi knalpot jih, knalpot bloe, ataupun meunyoe surah moto nyoe model po saja, sehingga mengganggu ureueng likot. Lheueh nyan, meunan cit kiban huköm apabila dalam saboh gampông bak lorong le that jipeugah polisi tidur. Nyan peue na ikra zalim hal lagèe peue hana? Peugah apa? Polisi tidur le that. Oh, polisi tidur. Ramé meumoh le tidur. Polisi. Padahai jalan 3 meter, tapi 10 boh. 10 boh polisi tidur. Jadi, ulôn teuringat that, watèe lôn beuet ngon almarhum Abuya nyan, na saboh peusan Abuya nyang lôn jaga laju. Nyan mungkin naseuhat Abuya keu droeneuh mandum, lôn jok naseuhat nyoe. Jadi, peugah lé almarhum Abuya Muhyiddin, "Seburuk-buruknya orang adalah orang yang menyusahkan orang lain." Nyan, nyan. Lôn teuringat that, seburuk-buruknya orang, orang yang menyusahkan orang lain. Ka ilée. Teungoh tapeugah haba masalah politik, atau pembahagian warisan, atau pembahagian hasil dan nyang dagang. Teungoh mangat, teungoh bak puncak pembahagian nyan, ilewat honda. Ilewat honda, igeubèr lom. Terganggulah kita. Maka kata Abuya, itulah orang yang paling buruk karena telah mengganggu orang lain. Na ikhlas geutanyoe, beutôi. Hai that honda abang. Baleh tadeungoe lé. Na meunan, hana nunggu. Mandum meudoa, mudah-mudahan rubah itu. Meunyoe jeuet maté laju na dalam kubu. Kan? Kan meunan kan? Itu mengganggu orang lain. Berarti meunyoe meunan, nyoe peusan Abuya, seburuk-buruknya orang, orang yang menyusahkan orang lain. Satu. Yang kedua, geutanyoe tabeuget jalan. Na meulimong boh, apa nan? Polisi tidur. Nyan ka leubeh manfaat, Teungku. Sudah di luar daripada kuadrat polisi tidur. Ka meunan, kan? Kuadrat polisi tidur nyan peue lé? Yang pertama, menjaga agar tidak ada orang yang berbalap liar, tidak mengganggu orang, dan menjaga keamanan jalan. Satu. Yang kedua, kuadrat polisi tidur tidaklah berbuat yang berdekatan yang juga bisa mengganggu orang lain. Meunyoe ka limong boh nyan kan mengganggu. Man Teungku, meunyoe hana kamoe peugah guna, itu ijak-jak aneuk muda nyan balap laju Teungku. Ah, hana peue limong boh, peugah agak panyang bacut. Ha, ka meunan? Peugah agak panyang bacut. Bah ijemping singoh aneuk muda nyan. Ha, watèe rubah tu, alhamdulillah kan? Jadi, bèk le that Teungku. Ya, le that nyang peugah, kadang kan ureueng hana mandum pakai Honda Vario. Na ureueng tuha geutanyoe pakai Honda, Honda nyang thôn 60 kan. Sigoe keunong nyan ka iplueng, ai teungku nyan keudè, ban keudè. Keudè iplueng ban. gara-gara polisi tidur. Nah, itu juga mengganggu. Jadi, meunyoe meunan lôn cok kaedah almarhum Abuya lôn tuan, seburuk-buruknya orang adalah orang yang menyusahkan orang lain. Bèk peugèt susah. Ya, amin. Jadi, semua manusia diciptakan berpasang-pasangan. Adam dengan Hawa, Rama dengan Sita, Romeo dengan Juliet. Jadi, peu kheueh apabila sidroe ureueng agam ataupun sidroe ureueng inong, nyang mana keduanya jomblo sampai mati. Ureueng inong atau ureueng agam sehingga meujomblo. Huköm jih Teungku, sigohlom lôn jaweueb, lôn keuneuk jaweueb na cit ulama jomblo. Imam Nawawi ka hana meukawen. Ya? Na meukawen Imam Nawawi? Hana. Berarti status Imam Nawawi jomblo, jomblo karena Allah. Ya kan? Meunyoe jomblo kan karena selain Allah, nyan payah dipertanyakan statusnya itu. Laki-laki atau perempuan? Mungkin uroe laki-laki, malam ureueng inong. Watèe laki-laki mantong uroe, soe nan? Joni. Malam, Sinta. Payah pertanyakan itu. Karena Rasulullah pernah berkata, walaupun bukan hadis sahih, Nabi pernah berkata bahwa, "Man lam yuzawwij," siapa yang tidak mau menikah, "falaisa minni," bukan termasuk golonganku. Na hadisnya, tapi na lôn teliti hadisnya, itu bukan hadis sahih. Hadis dhaif. Walau meunan, na padum boh hadis dhaif yang tercantum dalam kitab-kitab lain. Pakon meujomblo? Alah hai lah, lôn baroe na lôn tunangan, kai jih hana teurimong lôn. Jadi mandum ureueng inong sama mandum. Hana kawin? Hana. Mandum ureueng inong sama. Padahai jih turi sidroe ureueng inong. Lôn turi sidroe ureueng inong, kai tolak mandum ureueng inong sama. Iban cara logika lagèe nyan. Hanya meunan. Jadi Nabi Muhammad suka dengan umatnya banyak. Semakin le umat Nabi Muhammad, Nabi semakin senang. Jadi berkawinlah, kawinlah. Ya, jangan jomblo. Imam Nawawi kenapa nggak nikah? Imam Nawawi sibuk dengan kitab. Nyan peugah lé Abuya lôn tuan. Imam Nawawi na riwayat, beliau bantai kitab. Ya? Bantai kitab. Kemudian binéh kitab, keunoe kitab, di ateueh kitab, ateueh kitab. Menuléh, nuléh, nuléh. Jadi, tidak sempat berpikir menikah. Jadi, meninggal beliau. Ah, jomblo karena Allah. Ya, nyan meunyoe pakai filem hari ya. Jombloku karena Allah. Jangan jomblo, tetap nikah terus, banyak keturunan, insya Allah keturunan itu membawa berkah. Kata Nabi Muhammad, meunyoe na aneuk geutanyoe, "Falya'tiha rizqa." Menikahlah kamu, kata Nabi, karena anakmu akan membawa rizki. Nah, kan benar kata Nabi, "Falya'tiha rizqa," anakmu akan bawa rizki. Di mana rizki? Saat kita mati, anak berdoa. Nah, rizki. Banyaklah terus, banyak-banyak anak, insya Allah banyak anak sunnah. Ha, cuman meunyoe tanyong banyak isteri ada sunnah tu. Ha, nyan tanyong bak pribadi masing-masing kan. Pun na sunnah banyak isteri. Jadi Teungku na lain. Mantong le kah? Meunoe, neujaweueb laju, neutanyong laju, lôn jaweueb singkat kah? Jaweueb laju. Jadi, kiban maksud sifeut kalam nyang na bak Allah, nyang mana sifeut kalam nyan hana awai dan hana akhé. Ha. Kalam, ya. Kalam Allah nyan hana awai, hana akhé. Padahal na ayat, "Huwal awwalu wal akhir." Allah itu ada awal, ada akhir. Kiban maksud jih Teungku nyan, lôn jaweueb singkat Teungku beuh. Nanti meunyoe hana puas, neumeurumpok lôn tu, tadu. Bahwa Allah itu tidak ada awal. Artinya, para alim ulama Ahlus Sunnah, baik dalam kitab Dusuki atau dalam kitab Kifayatul Awam yang ditulis oleh Syekh Muhammad Al-Fadhali, yang disyarah oleh Syekh Muhammad Al-Bajuri. Syekh Ahmad Al-Bajuri, bahwa yang dimaksud Allah tak ada awal itu adalah la bidayata lahu. Allah tak punya awal. Meunyoe akhé, huwal awalu wal akhiru, kalimat akhé yang ditafsirkan oleh ulama Ahlus Sunnah, la nihayata lahu, Allah tidak punya yang terakhir. Walau Allah mengucapkan akhir, Allah tak akan punya masa akhir. Walau Allah mengatakan awal, Allah tak punya masa permulaannya. Demikianlah termasuk kalam Allah, sifat ma'ani Allah, sifat ma'nawi Allah, sifat wujud, qidam, baqa, dan seterusnya. Lanjut. Lain. Perbedaan yang menonjol antara Wahabi dan Syiah. Nah. Contoh yang paling berbahaya antara dua boh sekte tersebut. Ya. Meunyoe perbedaan nyang jeulaih that takalon antara Syiah ngon Wahabi, meunyoe Syiah nyan meyakini rukun iman ada lima. Salah saboh jih adalah percaya kepada 12 imam. Nyan Syiah. Syiah nyan. Meunyoe Wahabi, tetap rukun iman enam. Percaya pada Allah, pada Rasul, dan seterusnya. Itu perbedaannya. Persamaannya, sama-sama bermutasyabbihat. Kiban mutasyabbihat? Meyakini Allah ada tangan, meyakini Allah ada muka, meyakini Allah pulang. Na jaroe, kana na lôn deungoe nyan Ustaz Wahabi peugah Allah na jaroe, ban 12 jaroe Allah blah uneuen. Blah wie nyan. Kiban cara nyan? Hana tamong lam ulèe. Naudzubillah min dzalik. Kiban cara surah. Watèe katanyong pat kateupeue bahwa Allah na jaroe. Ayat, pat ayat. Yadullah fauqa aidihim. Allah ada tangan. Oh, jadi watèe Allah peugah na tangan, dan neupahami laju Allah tangan. Nyoe. Oh, sesat berarti. Meunyoe meunan, aci dipahami saboh hadis qudsi. "Inni maridtu lima lam ta'urni." Saya ini sakit, kata Allah dalam hadis qudsi. Lantas peue taboh makna Allah sakit? Habis ni. Ya kan? Hadis qudsi, "Inni maridtu lima lam ta'udni." Aku ini sakit. Kenapa kamu nggak datang kepada aku? Aku sakit. Lantas peue taboh makna, ya beutôi. Allah sakit, si imam beda sakit daripada dia. Naudzubillah min dzalik. Nyan ka bermutasyabbihat gitu. Menyamakan Allah dengan makhluk. Nah, bahaya. Nyan persamaan jih. Lain, Bu? Pakriban huköm tapajoh rezeki dari hasil usaha apotek meukat ubat tramadol? Ubat apa? Tramadol yang biasa tadi Jawa angkat itu, tramadol. Nah, ubat apa, eh? Ubat. Meunyoe nyang ka deungoe geulapeh, tramadol nyan, meunyoe dalam dosis tertentu dapat memabukkan, tapi dalam dosis tertentu tidak dapat memabukkan. Oh, meunan. Meunyoe peubloe ubat mandum, meunyoe taolah, jeuet keu hareuem dulu. Alkohol nyang ubé nyoe tabloe, hana peue, hana masalah, untuk luka. Ibloe lé gob untuk jieb, nah, nyan bahaya. Meunan cit watèe supir bis, ya kan? Ijampu ubat tu nyang pil ngon tu, tinggai mabôk laju meunan. Padahai nyan peubloe. Huköm ureueng peubloe ubat, mandum ubat-ubat nyan seulama suci sah jual beli nyan. Tapi, meunyoe na ureueng jak keunan jak bloe untuk ulah mabôk, nyan wajéb harus diteugah. Meunan, teugah. Bèk neubloe keunoe, bang. Nyan pasti untuk mabôk, kan? Ha, keu nyang bèk main ngon lôn. Bèk, lheueh neubloe. Meunan cara. Ha, jadi nyoe kan hana pike meunan, tabloe laju. Padub-padub droe ngon nyang nan. Ha, 50 droe, pakat laju bloe-bloe, boleh that ngon bandum na, laju. Ureueng habéh mabôk di gampông kan, gara-gara jih. Ha, itu dosa, tak boleh. Kah, lain dalam. Huköm Abuya apabila sidroe inong, yaitu geupeumeuhai jeulamèe. Ya, ya. Peumeuhai jeulamèe, meuhai that lom. Lagi bau ko, tak meukarat pada jodoh dulu. Macam tu ya, ya. Kon, dong kalau kawin kalau. Ulôn tuan hana lôn hafai hadis, tapi lôn jok referensi mantong. Neubuka kitab I'anatut Talibin jilid 3. Inan na hadis lôn baca di dalam, hana lôn hafai. Kata Rasulullah, "Kalaulah orang tua itu menikahi anaknya, jangan tinggi sekali mayam," nyoe bahasa nyoe mayam, "jangan juga terlalu rendah." Nah, bak teungoh ju meunan. Meunyoe lôn teungku bak teungoh peuet ploh mayam, oh nyan kon bak teungoh teungku. Untuk ukuran bak teungoh, takalon adat gampông. Adat gampông paling murah padub? Limong. Paling mahai padub? 40. Kan cok bak teungoh mantong. 30 cit meunan. Oh, nah. Ha, jadi hadis referensi jelas lôn sebutkan I'anah jilid 3, bab nikah, babun nikahi, agak halaman 3, halaman lheueh nyan di dalam baca. Ya, nah, dah, mulai. Doa Abang Buya. Oh, kabeh. Kabeh. Jadi, jamaah dirahmati Allah, nyoe keuh nyoe dapat lôn tuan sampaikan, baik mau'izah hasanah lôn tuan, le lôn peugah haba pasti le that desya nyang lôn teurimong. Maka, tolong dari baca doa, lakée meu'ah bak droeneuh mandum, mungkin haba lôn tuan agak meuaneh bacut. Karena kamoe awak Aceh Selatan. Bahasa Aceh beda-beda tu. Meunyoe kah-kah nyan ya biasa apa. Nah, kadang tu ibaroh, nyoe kan ibaroh kan? Inoe buah. Miyueb. Miyueb, beutôi ibaroh pangku. Kon buat ibaroh, ha? Baroh kamoe beda Aceh tanyoe. Nyan meunan. Jadi lôn lakée meu'ah bak ibu-ibu, bak ayah-ayah mandum, mungkin agak lancang lôn ceuramah, tapi lôn berharap geutanyoe dengan meurumpok nyoe, na meurumpok pahala silaturahmi dalam majlis Maulid Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Geutanyoe dinoe tabaca doa, mudah-mudahan doa nyang tapanjatkan nyoe bermanfaat bagi lôn tuan sendiri, bermanfaat bagi jamaah dirahmati Allah. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا. ولمشايخنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم اهدنا إلى صراطك صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم آتنا بشفاعتك وبشفاعة رسولك النبي محمد صلى الله عليه وسلم، ببركتك وبركة رسولك النبي محمد صلى الله عليه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. صلى الله على سيدنا محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على سيدنا محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على سيدنا محمد، يا ربي صل عليه وسلم. Teungku sekalian, mungkin meunyoe na berminat bloe buku, nyan na bak panitia, inan na buku karya Buya Mutawalli, karya Buya Muhyiddin, Buya Jamal, termasuk karya ulôn tuan. Jadi, di posisi jih baru meunasah, meunasah, no? Ha, baru meunasah. Ha, ini miyueb meunasah. Ka jeuet meunan, sekian dari tuan. Wallahu a'lam bishawab. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kita ucapkan kepada guru kita bersama Abuya Habibi yang telah memberikan tausiah dan telah memberi jawaban dari setiap pertanyaan. Dan bacut juga pemberitahuan kepada seluruh pengunjung kami. Di sini kami dari panitia menyediakan buku karangan-karangan Abuya, Abuya Profesor Muhibbuddin Wali, Abuya Muda Wali dan juga Abuya Habibi Wali. Dan juga kami dari panitia menyediakan kalender Dayah Raudhatul Ma'arif Al-Aziziyah dengan infak seharga Rp20.000. Bagi yang berminat, baik kaum mak ataupun kaum ayah, segera menuju ke meja panitia. Dan juga saya selaku moderator mengucapkan terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan. Kami dari segenap kru yang bertugas mengucapkan hadanallah wa iyyakum ajma'in. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.